og kemur eitthvað dónulegt þá bara fyrir. Tökum bara hann. Stofnunin að heita vinnuverndarstofnun en ekki vinnueftirlit.
og við kannski beitum okkur fyrir því í framtíðinni. Nú það er fyrsta ástæðan til því vegna þess að á Íslandi eru vinnuslys algengari heldur í þeim löndum sem við kjósum að bera okkur saman við og atvinnusjúkdómar eru taldir bæði hér vangreindir og vanskráðir. Samfélagslegu kostnaður af vinnutengdum skaða er talin nema kannski 3-5% af þjóðarframleiðslu sem, samkvæmt félaga mínum í stjórninni hjá Vinnueftirlitinu Birni Ágústi, að nefnur 69 milljörðum ef að við erum með sömum tölu hvað þetta varðar, hvað þetta skaða varðar og þau lönd sem hafa leitast við að mæla þetta. Og þetta kom fram í erindi sem hann flutti á mjög góðri ráðstefnu hjá því sambandinu daginn vinnuvernd. Þar var líka forstjóri norska vinnueftirlitsins sem sagði að sem þeirra mati að það mætti rekja 40% fjarvista starfsmanna til vinnuverkefnisins. Þannig að það er augljóslega mjög mikið að sækja fyrir okkur öll í vinnuverkastarfi. Við vitum það líka að í ferðarþjónustu er töluvert ófaglært starfsfólk en það er sá hópur sem að mati yfirlæknis vinnueftirlitsins er hvað viðkvæmastur, hvað þetta varðar. Og hér í dag að þá ætlum við að horfa til þessara mikilvægu atvinnugreinar og vinnueftirliti vill eins og fyrir sagði leggja henni lið að þessu lið. Dæmin sína að vinnustæðir þeir geta lyft grettistæki með skipulögðu vinnuverndastarfi og svo kallur núlslysastefna sem nokkur íslensk fyrirtæki og stofnanir hafa tileinkað sér hér að er til margt sem það. Það er hægt að með margvissum aðgerðum og samstillt og átaki, stjórnenda og starfsmanna að þá er hægt að gera það í þessum málum. Og þar þurfum við að koma að starfsfólk, stjórnendu, stjættafélög, stjórnvöld og fræðslu aðeins. Og ég vona að þessi nýstofnuðu fræðslu, þetta nýstofnaði fræðslu og hæfnisetur ferðaþjónustuna sem að setja að geta hann í vikunni, að hérna taki þessi mál inn hjá sér. En okkur hefur fundist í vinnueftirlitinu og margar ætta í stjórninni að íslenski skólar, og við höfum aðlega verið að horfa á framhaldsskólana og iðnmenntun í framhaldsskólum, en það gildir líka bara að hafa verið hirðulaus um fræðslu um þennan þátt. Eða ekki sýnt henni mikið, skulum við segja, kannski ofmælt að segja hirðulaus. Og mér fannst mjög athyglisvert hjá þessum fyrrnefnda forstjóra norska vinnueftirlitsins sem var bara lét vel að vinna umhverfismálum í þeirra landi þrátt fyrir mjög mikla atvinnuþátttöku að hann sá frá 2001 hefur verið gildi í Noregi þríhliða sáttmáli að samningur ríkis stéttarfélag og atvinnurekenda heilbrigt vinnuumhverfi. Þeir kalla það The Agreement on More Inclusive Work Life. Ég las bara aðeins til það eftir, bara með þeim búkla á nefnu, að eftir fundin hjá ASI og ég sé að þeir eru að gera alveg stórvenjulega hluti í gegnum þennan sáttmála og þær vinna aðferðir sem að afkvæmum leiða sem eru framkvæmdar á í fyrirtækjum sjónum þetta hjá þeim hefur stuðlað að marktækum framfyrir. Það var það aðfinu þáttakur og var það fjarnisti starfsmanna og margt fleiri. Þannig að þekkingin á því hvernig ég skapa heilbrigt og heilsusamlegt vinnumhverfi, hún er til staðar. Það eru ekki fyrirmyndir á góðum vinnubrögðum, en það þarf auðvitað samstarf og samtal og ég vil segja það þegar að vinnueftirlitsins við þá sem hér eru úr ferðaþjónustunni að vinnueftirlitin er tilbúið í það samstarf. Vonandi verður þessi fundur í dag upphaf að það varða einnig meira. Með þessum orðum að þá ætla ég að setja þessa ráðstefnu og mér langar að biðja Þórunni Sveinsdóttur, deildarstjóra, þróun á jaðarvindarinn eftirlitsins að taka hér við og stýra ráðstefninni og ég óska þess að Við erum hér að gaglega ánægja. Takk. Komið sælöf, gaman að sjá svona
skiptist bara í konur og karlar, nokkur hérna jafnt skipt í þeim efnum og fólk á öllum aldri, þannig að þið eru ábyggilega ágætist verskurnum af þjóðfélaginu og ekki væri verra ef það væri þverskurnum sem að tengist ferðaþjónustum. Því að í dag erum að beina sjónum og sérstaklega af henni undir hattinu minni vernd alla ævi og það þið eitthvað sem að sóttu eða tóku þátt í einhverju fyrra hjá við eftirlitinu menni það kannski að þetta var líka þeim að þá þá vorum við að horfa á yngra fólki og vorum við svolítið að horfa í hinn endan á þessu ári en okkur langaði sérstaklega í ljósi þess vaxtar eins og mannuguminna sem er í ferðarþjónustu að á þessari ráðstefnu að horfa sérstaklega til hennar. Það er mikið ungu fólki, það er kannski líka og vonandi eldra fólk, við kannski þekkjum það ekki nægilega vel, kannski kemur það fram í erindunum, hvernig gerir þetta. Alla vegna þá þessi spurning sem við setjum fram að þetta eldast í ferðarþjónustu, lítum við á svona gríðarlega mikilvægt mál. Ég er þess aðnjótandi að fá leið ykkur gegnum þetta ferðalag hér í dag og við erum með, eins og þessi dagskrárbernar sem við erum hérna með þrjú erindi fyrir kaffi og þrjú eftir kaffi. Kaffi verður nokkuð þrjú og þá standið öll upp og hann tekið þar til að hreyfa ykkur og njóta veitinga og það eru salerni hérna niður til vinstri fyrir þau ykkur sem þurfa að skoða það og öðru leiti þá bara byggja ykkur að sjá til þess að sitja þægilega og snúi þægilega þannig að þið fara út í skökk hérna frá okkur og hitt ég ekkert við að sko að stólunum því að hérna, maður finnur það ekki alltaf strax, maður finnur það bara setna í kvöldið hérna ef maður hefur setið þannig að ég ætla að fara um. Nú, mjög langar þá, ég ætla ekkert að fara að lesa þessa dagskrá því þið eru öll vel læs og vitið hverja þess að fá tala hérna. Þetta er ekki ein breyting sem maður langar að segja ykkur frá, að í dagskrúnum þá kemur fram Ólöf Dýr, Allardóttir frá Ferðamála stofu verið koma hér til okkar. Það eru forföll hjá henni, þannig að Áslaug Brín, sem er verkefnisstjóri á Ferðamála stofu, hún er búin að ætla að hafa hérna flytja erindi undir samanlega. Eru leitir allt óbreytt og ég vona að þið séu öll bara tilbúin slaginn. Og þá langar við bara að beða Helgu, Árnadóttur, frá Samfélagum Ferðamála koma hér upp. Hún er framkvæmdastjóri. Og þið kannski sá að það var á stóraðstefna í fyrradag umferðarmálin og ég veit að hún er að fara og fara að ljúka þá okkur eftir því þá er það á næsta fundin að það er mikið að gerast í ferðarþjónustunni. En Helga, velkomin, gerðu svo vel. Þetta er það sem að
Mér hefur fundist okkur hjá samtöku ferðarþjónustan svo mikilvægt og við hefur verið svona aðeins að reyna að leggja áherslu á þar að segja hvað og svona með fókus á hvað við getum gert til þess að horfa til að efla vinnuvernd og aðra þætti innan fyrirtækjana. Við hefur verið að horfa til stjórnendana og ná til þeirra með ýmsum hætti. En auðvitað er það alltaf og hlýtur að vera árangursríkasta vopnið. Það eru góði stjórnarhættir að þeir sem að leiða fyrirtækin sýni gott hátterni og óviðeigandi hegðun sé á öllum tímapunkti eigi gegnýtast og auðvitað ég að láta vita ef eitthvað er ábóta vant. Þetta er, það eru mörg fyrirtæki og gaman að segja frá því ferðarþjónustu sem er að gera afskaplega góða hluti en það eru líka fyrirtæki sem eru ekki að standa sig nógu vel og auðvitað þurfum að hjálpast það að bæta sem sagt það umhverfi þeirra fyrirtækja og ég vil þess vegna líka kannski fá að segja það hér að það sem að ég hef kynst að starfsemi mitt vinnanfritsins og okkar samtal og samstarf hefur verið mjög gott og það er minnst að svo jákvætt þegar svona eftirlitsstofnun vinnur með jákvæðum hætti, vinnur með sko samstarf og svona aðstoð í huga en ekki að vera að berja og brjóta niður hérna fyrirtækjum. Ég hef fundist það mjög jákvæða nálgun og ég held að sem er vænleg til árangurs. En aðeins svona hvað varðar ferðarþjónustuna, það er einmitt svona hvernig hún er búin að þróast og þroskast síðustu misserin. Hún vegur núna tæplega 9% af vergri landsframleiðslu. Hún er orðin mjög stór þáttur í hagvexti þjóðarinnar og eins og kom fram í landsbankaerindi eða hérna á ráðstefnu sem landsbanki hélt um daginn að þá er sá hagvöxtur sem eru orðið til frá með 2010 helmingun á honum er tilkominn vegna ferðarþjónustunnar. Það munar minna. Ég er þarna með 25.000 starfandi, margir talaði 28.000, þetta er aðeins á reykis af tölur, en hvort sem er að þá er svo sannarlega honum stór hluti starfandi hér á landi eru farnir að starfa í ferðarþjónustu. Og eins og erum við hér búið að koma fram, margir byrja ungir og fara á ungir eitthvað annað. Það er auðvitað stór hluta og svo mennum farnir að sjá það og það skiptir einmitt svo miklu máli. Að bæði á sama tíma og einhver hæfni starfsmanna, þá ertu líka að auka áhuga hans og möguleika hans og áhuga til að starfa og sjá sér svona, sjá framtíðina fyrir sér í ferðarþjónustu til lengri tíma. En það sem er áhugavert að sjá líka hérna á þessum tölum er að þetta er sem sagt sá vöxtur sem hefur verið í sem sagt störfum í ferðarþjónustunni og við sjáum að þetta eru 14% starfa eru sem sagt störf í ferðarþjónustu en vöxturinn, sýnir að það hefur verið meiri vöxtur í störfum út á landi heldur en á höfuðborgarsvæðinu þó að það sé líka töluvert mikill vöxtur og það sem að einkennir fyrirtæki í ferðarþjónustu og ekki síst út á landi að þetta eru tiltölulega minni fyrirtæki, þetta eru tiltölulega lítil fyrirtæki. 60% af öllum fyrirtækjum ferðarþjónustu eru með færri eða 10 starfsmenn eða færri og svipað hlutfall veltir undir 50 milljónum á ársgrundvelli. Það er aðeins 14% allra fyrirtæki sem eru með fleiri en 30 starfsmenn. Og þið sjáu það og miðar við þá líka alla veltun og umsvegin að þetta eru fjölmörg fyrirtæki. Þetta eru tæplega 3000 fyrirtæki á landsvísu sem er í ferðarþjónustu. En það sem er svona skemmtilegt og fallegt við þetta er svolítið þetta svona einstaklingsframtaki í sinni skýrustu mynd. Og það er það sem að hjálpa okkur ansi vel upp úr hérna hruninu, svo kallaða í kringum 2008, þar sem að mönnum gafst á tækifæri til þess að nýta sitt frumkvæði og sem kraft til þess að búa til viðurværi. En helstu áherslur svona, sem hafa verið, hvað varðar svona, á síðustu missinni bæði, hvað varðar stjórnvalda og okkar í greininni, við höfum átt gott samstarf og samtal við stjórnvöld og sveitarfélögin og aðra og menn eru svona aðeins að vakna upp en svolítið okkar matta hlaða snýrisins. Til að mynda erum við með mikið að bara hreinlega ólöglegri starfsemi. Við erum með helming af öllum gistináttum er í gegnum Airbnb og aðra miðlanir og það er aðeins lítill hluti þar sem er skráður, það er að segja að menn hafi skráður rekstur sinn. Þannig að það er, maður veit ekkert það hvernig öryggis og ferðamannsins, hvernig því er háttað
Og oftar en ekki þetta bara hreinlega atvinnurekstur og þá eru starfsmenn og annað og þetta svona undir yfirborðum. Þannig að þetta fallega deilikerfi sem menn tala að ég kýs að kalla það allavega enn sem komið er á meðan að skráningum er svona ábótavanda þá kalla ég þetta skuggahagkerfi. Og þetta eru auðvitað eitthvað sem að þarf að bregðast hratt og vel við og bæta hérna fólk til framtíðar. Nú, í þessu mikla vexti þá hefur verið einhver innviða uppbygging á vettvangi stjórnvalda en fyrst og fremst að þá hafa verið gjaldtökuhugmyndir og það er það sem er kannski leiðilegt í þessu svo æðislega verið að vera með inngang á henni ekki inn að hérna svona aðalefni erindisins en það er sko það sem að maður er svolítið að horfa á og það sem ég fór að horfa á því að ég var að undirbúa erindi er það sko ef maður velti fyrir sér þegar við erum að tala við stjórnvöld, sveitarfélög og við erum öll að vinna að uppbyggingu þessara greinar að þá er þetta fyrirferða mest í umræðunni. Á meðan að við eigum eftir að byggja upp innviði mjög myndarlega og þá er ekki bara að tala fysiska innviði, heldur akkurat líka hvað varðar félagslega þætti bæði þá ferðamannsins og ekki síst starfsfólksins. En þetta er það sem er fyrirferða mest á sama tíma og þessi grein er að skila eins og ég sagði að það er 9% af hérna verði landsframleiðslu og hérna og öll þessi störf allt land. Nú ferðaþjónustan sjálf hefur hins vegar lagt mjög mikið að mörgum hvað varðið innviða uppbyggingu hér í að tala svona þessa fysisku innviði. Hún fjárfæsta fyrir 108 milljarða í fyrra og 80 milljarða á undan og það er í raun og veru sko var mjög mikilvægt vegna þess að ég veit ekki hvernig við þannig alltaf geta tekið á móti svo sómið sér af þessum ferðamönnum sem að til okkar komu og það er jákvæmt og gott að geta sagt það að enn sem komið eru ferðamenn til tala ánægðir með ferðin og við stöndust væntingar þó svo við séum aðeins að sjá blikur á lofti þar. En á sama tíma þá hafa fjárfestingar hins ofinbera verið mjög litlar og hafa aldrei verið til að mynda minni í samgöngu sem hlutvall að verði landsframleiðslu síðan 1953. Þrátt fyrir að séum að horfa á þessa risastóra atvinnugrein sem er að vaxa og dafna allt land og hún á allt undir samgöngu. Þannig að auðvitað eru þetta hluti sem við erum að hafa áhyggjur af. En þetta eru svona þessir efnislegu þættir. Þá kem ég kannski meira af þessu sem að við erum að fara að ræða hér og þetta snýst ekki allt innviðauppbyggingu efnislega þátt. Við á vettvangi stjórnstöðar ferðamála fórum í mikla svona áhættu greiningu gagnvart ferðaþjónustunni. Hvað er það sem að við þurfum að hafa mest áhyggjur af? Í hverju felst okkar helsta áhætta? Og það er alveg ljóst að það eru verið tvær vinklar þar. Það er annars vegar að halda samkeppnishæfni. Því ég segi það, þá er svo mikilvægt að menn átti sig á því að þó að við erum ofast að fallegt land, fallega náttúru, það er svo mörg önnur menn líka fallegt land og fallega náttúru. Og þarna erum við í hreinlega stríði við ferða heildsalótt í heimi sem svolítið stýra þessum ferða, þessum ferða þjónust á heimsvísu. Við erum að reyna að fá þá til að setja í bæklingana sína Ísland en ekki Finnland eða Noreg og svo framar svo framar. Þetta er samkeppnishæfni og þarna verður verð og gæði að fara saman. Það eru gæði en svo á sama tíma þá þurfum við líka að halda svigrúmi í þolmörk. Og þá er ég annars vegar að tala umhverfislegu þættina sem hefur verið mikið í umræðinni þar að segja að við tryggjum sjálfbærni náttúrunar til langra framtíðar. Við ætlum ekki að tjálta til einna nætur, við ætlum að skila náttúrun og umhverfin til komandi kynslóðar í sama ástandi ef ekki betra en hérna, við tókum við henni. En svo er það líka félagslegu þættir og það er ekki síður mikilvægt og er einn af megin þáttunum og sem menn eru alltaf að átta sig líka betur og betur á að skipta miklu máli. Og þá er ég bæði að tala gagnvart starfsfólkinu, þar að segja, tryggja þeirra velvíðan, þeirra ánægju og þannig ábúa á að efla sig í starfi og annars slíkt og að þeir sjáu þá eins og ég segi, sjáu fyrir sér fara sig innan ferðaþjónustuna til langar framtíðar. Það er annað og hitt eru svo íbúanir að tryggja líka þolmörk íbúana. Það er að segja við verðum alltaf að horfa til þess að við ætlum að byggja hérna upp ferðaþjónustu landið Ísland og nýta þau tækifæri en alltaf á þeim forsendum að það er gott að búa í því. Ferðaþjónustu landið Ísland sem er gott að búa í. Ef það er ekki gott að búa í miðbænum, ef það er ekki gott að búa á einhverjum stöðum og við förum að hætta að koma þangað hvað þá að búa þar, þá er ekkert fyrir ferðamannina að sækja.
þá er menningin, þá er allt farið, þannig að það er hérna eftir litlu að sækjast, þannig að það eru þessi þætti sem við verðum alltaf að horfa og tryggja einhvern veginn þetta jafnvægi. Og þá langar með þess að koma inn og taka kannski með einn hluta erindisins í því að segja og sagðast hvað við erum búin á vettvangi samtakana að vera að gera og svona hugsa í þessar á til þess að svona vinna því að vinna með fyrirtækjum í að horfa enn frekar og betur á þessa mikilvægu þætti. Við árið 2015 fórum í óbúslega stefnumótu sem úr var þessi stjórnstöð ferðamála og við unnum hana með stjórnvöldum algjörlega, fórum í mikla vinnu og mikla naflaskoðun og úr var það sem heitir vegvísir í ferðaþjónustu og þar er alveg skýr fjögur megin markmið. Og það sem er mjög áhugavert að kemur þar fram er að það eitt af þessum fjórum aðal megin markmið er jákvætt viðhorf til greinarinnar, það er akkurat þessi félagslegu þolmörk sem ég er að tala um. Og hverjir eiga mælikvarðarnir að vera, hvar ætlum að standa okkur vel, annars vegar þá að við vorum landsmanna til ferðaþjónustu sem jákvætt, þar að segja við okkar íbúana, og að það sé að við bætum hlutfall ánægðra starfsmanna í greininni. Þetta er bara mælikvarðar sem við erum búin að segja sammælast að eiga að vera hérna, megin mælikvarðar hvað varðar þennan þátt og svo eru aðrir þarna sem tengjast öðrum þáttum jákvæðum ferðamanna, aukin arðsemi og dreifing landi, svona efnahagslegri þættir. Nú, hvað er annað sem verður nú komið og fjalla betur hér aðeins síðar í dag, en það er vakin, gæða og umhverfiskerfi ferðaþjónustunnar. Við komum að því verkefni ásamt ferðamálastofu og nýsköpunarmiðstöðinni, og það er óbáslega mikilvægt og það var óbáslega mikilvægt áhangur eða áfangi sem náðist þegar að vakin var stofnaður. Þannig voru komið svona gæða og umhverfiskerfi fyrir ferðaþjónustu. Þannig erum að taka hverja grein fyrir sig og skoða og ef að menn ætla að sækja og geta fengið þessa vottun að þá sem sagt hafa þær uppfyllt ýmis skilyrði þar sem við komum akkurat inn á þessa þætti með er aðeins hvað varðar starfsfólk annað og við höfum verið vakin og sofin yfir því að efla þetta kerfi og það eru 200 fyrirtæki nú þegar komið inn í kerfið og fjölgar dag frá degi. Það sem ég vil líka minna og svona kannski aðeins nær okkur í tíma, það er svona það sem hefur gerst á þessu ári, er og það var hluti af þessum vegvísi ferðaþjónustu, hvað var það að efla og auka ánægju starfsmanna, það var að efla starfsmenntun og efla færni starfsmanna og þannig ánægju þeirra. Og þegar við fórum að skoða þetta, þá bara sáum við svart á hvítu að það var verið að bjóða hérna einhverja menntun í ferðaþjónustu, en sko þörfin var einhver allt önnur. Þannig að þetta var ekki að tala saman menntakerfið og þörfin bara átti ekki hérna samlega. Þannig að þetta, það er búið að skoða þetta alvon í kjölum og það er mjög jákvæmt að við erum búin að ná sér satt núna því gegn að það stofna þetta hæfnisetur sem snýra því að auka er unnur færni starfsmannsins stig af stigi og það er svona ákveðins hæfni þrep sem við tölum um í því samingi. Og þannig er við erum unnur að fjárfesta í hæfni starfsmanna og þannig að efla sem sagt ánægjum hans og svo framvegis. Ég sé að ég er aðeins að falla á tíma þannig aðeins að reyna að fara hraðar yfir. Aðrir þættir sem er mikilvægt og ég tel mikilvægt að koma inn á er það að við ásamt festu ferðaklasanum. Við hérna sem sagt fórum í það að eða sérst að þeir hafa verið að vinna því ferðarklassin og festa að búa til ákveðin svona farveg fyrir fyrirtæki til þess að efla sig á þessum vettvangi. Það er að segja, út af því það eru mörg fyrirtæki sem eru að horfa á sjálfbærni, horfa á staði að vitirinn eru ekki alveg hvað þau að gera. Þannig að þetta er vettvangur, vettvangur fyrir fyrirtækin þar sem er þá fullt af námskeiðum í hinum ýmsu þáttum meðan annars hvað varðar starfsmannamál og svo framvegis sem að þessi fyrirtæki sækja og efla þannig sína færni. En þau sem sækja, þau byrja á að
skrifundir yfirlýsingu um ábyrga ferðaþjónustu. Þeir skrifundir að þau ætla að reyna að bæta sig og vilja bæta sig og þannig nýta þau hérna tól og tæki sem þessi þá vettvangur býður upp á. Og þetta hefur reynst mjög vel og það voru yfir 400 fyrirtæki sem nú þegar hafa skrifað undir þessa yfirlýsingu. Ýmsastofnanir, en því við erum aðeins eitt sveitafélag og við vonumst til að fleiri sveitafélag komið þar að, en ég var einmitt að tala á fjármálaþingi í sveitafélagann í morgun og var nú hvetja þá að koma inn í þetta. Það er svo mikilvægt að fá þessa þekkingu sem að beint í aðeins, hvernig menn eigi raun og að bera sig að. Nú Seiltravel, við höfum komið að svona aukinni ábyrgð inn í það verkefni, aukið stuðning ásamt stjórnvöldum, inn í það frábæra starf sem að Slysavarnafélagið Landsbjörg er með og þannig getum við eflt þannig þá vinnu sem þeir eru með ýmiss konar fræðslu fyrirlestra og annað sem kemur svona góðum notum bæði fyrir ferðamenn og líka fyrir starfsmenn ekki síður. Nú og svo síðast bara í vikunni vorum við að skrifa undir sem sagt sáttmála alþjóða hérna ferðamálastofnunarinnar. Þar sem að, og það kom fram í mitt í tali aðalritara stofnunarinnar þarna, ferðamálastofnunin hefur þá trú að leiðarljósa að framlag ferðamannsku til lífsfólks og jarðarinnar okkar geti verið mikilsvert. Það getur verið mikilsvert við eigum tækifærin ef við þurfum að nýta þau rétt. Og þarna er það sama sem að við þurfum að horfa til að hvetja fyrirtæki þarna áfram. Þannig að ég ætla bara rétt, það eru margir sem hafa verið að gera góða hluti og ég ætla þetta bara að taka eitt dæmi að Ganni, Icelandair Hotels, sem er svona svolítið flaggskipið, hefur verið stórt og mikið öflugt og mörg stöðugildi, mörg þjóðirni og mikið sem að menn þurfa að hérna, horfa til hvað varðar fagmennsku og þessi mál allt saman. Þau hafa verið gert þetta allt með miklum myndarskap og miklum metnaði, fengu mennta verðlaun samtaka atvinnulífsins á síðasta ári sem var mjög jákvæmt. En svo eru þetta þessir sem eru slusarnir, svörtu sauðirnir, sem skemma atvinnugreinina. Og þá erum við að horfa á, eins og við þekkjum, einhver svona dæmi eins og Adam, Hotel Adam, sem er lítið hótel en í raun og veru skemmir greinina, býr til neikvæðina og eyðileggur þá það sem vel er gert og þess vegna er svo mikið undir að við stöndum okkur öll vel og gerum okkar besta. Og þess vegna bara rétt að lokum, á sama tíma er óbúslega mikilvægt að við tilhengum okkur öll yfirvegaða umræðu og ábyrgð. Þannig náum við árangri saman, þar að segja, vinna eftirlitið og við, stéttafélagin aðrir. Og ég fagna því mjög að hafa átt einmitt gott samtal við vinna eftirlitið. Og það eru þetta þessi leiðbeinandi nálgun sem vinna eftirlitið leggur áherslu á, það er jákvæð nálgun og það er nálgun sem skilar árangri. Og þegar ég vil bara að lokum, hérna, mér varst þetta svo áhugavert að það var sérfræðingur frá hérna, ferðamálasamtökunum Sameinuðu þjóðanna sem sagði þetta, tourism is an industry that brings people together. Það er það sem svo yndisettur greinina, það er þetta fólk sem sagt við, fólk nær saman, fólk upplifir saman svo framins, en það býr til þess að núna í gá kannski þessar áskrifir sem stendur fram í fyrir, en eins og ég segi, SAF er að reyna að leggja sitt að mörgum og við vonum svo fram, sannlega á vitið það við erum áfram eftir eiga gott samstarf við nefnir. Takk. Kannski unglingar og annað segjum á veitingastað eða annað og svo einhvern veginn kemst ekkert áfram og ef þú ætlar að komast eins og í dag svolítið að þá þarft að vera búin með 4 ára nám til þess að verða kokkur eða 3 ára nám til að vera þjónn eða annað og það er einhvern veginn, svo ertu búin að vera að vinna í nokkur ár og þú þarft þá einhvern veginn að
fara að verða nemi og falla í launum og eitthvað af þetta gengur ekki þar að menn einhvern veginn, það er svo erfitt að ná aukinni færni og aukinni menntun með kerfið eins og er. Þannig að þess vegna var ofboðslega mikilvægt fyrir okkur og við teljum og ég held að það sé allir saman um það að ná inn svona þrepa skiptu námi. Þannig að þú getur verið smám saman, og þetta einhver átta þrep, þú getur verið smám saman að vinna þig upp og efla þannig færni þína. Og það er það sem hæfnisetrið er að sjá um og það sem er líka mikilvægt af því með greinir út allt land og fólk hefur líka oft ekki tækifæri bara til að fara frá fjölskyldu eða hvernig sem er til þess að sinna námi. Að þá mikið byggt þarna á fjarnámi og það mikið byggt á svona tiltölulega einföldu kerfi til þess að menn geta þá sjálfir unnið í því að efla færni sína. Þannig að þetta er, það er óbærslega mikil jákvæðan og það er mjög spennandi að sjá hvernig það þróast á næstu missum. Þetta er svona eitt dæmi. Já, takk fyrir þetta Helga. Einhverjar fleiri spurningar? Ef ekki, að við erum aðeins komin á eftir áætlun, að það bara að taka þér kærlega fyrir Helga. Við þá næsta fyrir þessara velkomin fyrirpontur. Sætta með það gleðum, það sé ekki þá hérna. Nú það er Friðjón Árnason, hann, Axel Árnason, hann reyndur maður á ýmsum sviðum að fyrir starfsmaður vinnueftirlit sem starfa núna í samgöngustofu. Þeirra það er sérfræðið fyrir leiðs og ferðarþjónustu. Hann á eftir að greina ykkur á hann sjálfsagt leiðum allt saman. Og hann ætla að gera þeim áhættum að í ferðar iðnaði. Áhættum matið er náttúrulega lykillinn af því að geta byggt upp öruggan og heimsumlega vinnustaf. Það er við vinnustafinu og bóðum þann bóðstaf alla daga. Komið í sveil, góðan dag, ég heiti Friðjón Árnason af Hagsfjörð líka. Það kom sá miskilningur af stað að ég væri talað að horfa um samgöngustofu. Ég starfaði sem sérfræðingur fyrir samgöngustofu en ég er alls ekki fyrir hann samgöngustofu fyrir núna því og ég sé ekki leiðsóknum þar, það er leiðs á sjó, maritæmi navigation, það er allt annað þetta við talað. En ég er með Það er spurt að ég er hægt að eldast í ferðarþjónustu því sjá hann það nú. Ég er enn eitthvað hlutlega ferðarþjónustu og komin að hennar áttum. Þannig og að þurfa þá sé ég fyrir og löngu áður en túrist að fara að koma hér. En ég hef vikist við leiðsögumæður og hótelstjóri, ég hef þjóttunarmenn sem er annars og leiðsögumæður og bílstjóri og skipstjóri á farþegabótum í ferðarþjónustu, í aðfreyinga sem ég fyrir og ég hef verið hótelstjóri, það er eða fátt sem, ég er lögum við heimilustjóri, ég er góður í flestu sem ekki lögum færðum, eða ég tek það sjálfa. Nú, það sem ég ætla þannig hérna er áhættumati og ég tek fram í ferðaþjónustu, ekki ferðaiðnaði því hérna, það sem að bríðir hillöldar í lundabúðunum er ferðaiðnaður í mínu huga, þetta er ferðaþjónusta sem ég vil halda mig við og mun gera. Nú, það var ekki gula spjaldið 30 mínútur. Það var einu áður en byrjun. Ég starfaði á vinnueftirlitinu í hvaðum sjö ársíkina. Þá er ég flutt með ára samgöngustofu. Ég er hérna langlega sjúklingur á ríkinu eins og ég fátti ykkur á kannski. En ég starfaði við áhættum að við fræðslustörfi á vinnueftirlitinu og það var svona olí á eldinn í hérna sérlundari afstöðu minni til öryggismála sem eru kannski örgleikjandi ógöflum. Ég skipti mér mikið af slíkum árum, hvort sem að það er beinni sem minni verkaringi vel eitthvað ekki. Ég spýr hvað sem ég kem, gestalegu, jöldstöðarferðir, fjörhjóla þetta og hitt og fúðarsiklingar og bara nefnir ég spýr fólk út í öryggismál, út í áhættumat, hvort að það sé, sem ég hafi áhættumat, hvort það sé eitthvað fá að sjá það og svona framins og framins. Og það er allur gangur um því hvernig þetta er.
en samkvæmt eins og við öll þekkjum hér, ættum að þekkja allavega ráðstefnu eða haldar og þeir sem að því standa, að vinnuverndarlögin eru hérna mjög skýr ábyrgð atvinnurekenda í áhættumati, í velferð ábyrgð atvinnurekenda á velferð starfsmanna sinna. Og eins og segir, kemur hérna fram að í vinnuverndarlögunum þá ber atvinnurekendin ábyrgð á það sem er skriflega áhættun hérna öryggja heilbrigð á vinnustað og sem byggir á áhættumati. Og þetta áhættumat sem að getur náttúrulega verið af ýmsum toga. Og markmiðið að stuðla á öryggja heilbrigði, það geti starfsfólks. Komið veg fyrir heilsutjónu vegna vinnunar og það svona. Að borðið er starfsfólk. Lagakrafan er vegna starfsfólks. En þá spyr ég hvað með alla ferðamennina, hvað með alla gestina okkar. Hvar er áhættumatið fyrir það? Og ég er búinn að pæla mikið í þessu í vakann. Vakinn finnst mér alveg stórkostlega skemmtilegur. Vegna þess að hérna, hann er mjög vandaður og yfirgefst mikið. Og ég hef svona snuðra sérstaklega í þessum áhættumats ábendingum þar fyrir ýmsa greina ferðaþjónustuna. Og sumir sjá fyrir sér áhættumat á 15-20 blaðsíðum með tilherrandi neðanmálsskrift og undirritri og smáanetri og bóksum til að merki. En þetta er yfirleitt stutt og langur, nýttmiða og tekur á aðalatinn. Og það er það sem að svona gleður mitt gamla hjarta í þessu að það skuli vera, hvað þetta er, svo ég leið mér að sletta, hvað þetta er fókusað á þessi skipti máli. Nú, þegar maður pælir í gegnum þetta þá er hérna, það er margt þarna sem að ég myndi að segja, þegar ég var að skoða þetta þá er svo flottinn ábendingar um áhættumati eða hvað ég vilji við þessu. Það verður gaman að gera áhættumati þarna og þarna og þarna. Og en þá verður þetta spurningin, hvað gagnast þetta ferðamann? Hvaða máli skiptir áhættumat starfsmanna fyrir ferðamann? Það skiptir náttúrulega gríðarlega máli vegna þess að þegar að áhættum allt og þegar að þessi vinnuumhverfi, starfsumhverfi er í lagi fyrir starfsfólkið sem notabene er að þjónusta ferðafólkið eða ala önn fyrir því, hafa vit fyrir því, hugsa um það, halda utan um það, fylgja því, leiðbeina því og svo framvegis. Þá auðvitað yfirfærist þessi öryggis hugsun og yfirfærist auðvitað yfir á gestina, að sjálfsögum. Þó þess ég ekki beinir þess vegna þeirra sem áhættum alltaf ég gera. En svo fór ég alltaf fyrir mér og hef gert í mörg á hvað er þetta mikið nota? Ég get þetta greið. Ég hef tvergi nokkustaðar fengið að sjá skrifleitt áhættum fyrir ferðarhjónustu. Hvernig sem ég hef ætla að grenjað og bóð spurningis. Ég veit það er til og ég veit það eru fyrir ekki sem hafa gert þetta og farið yfir þetta með sínum starfsmönnum áttir því. En kannski er undirritað bara að talin ekki mjög skemmtilega þegar það er að negga svona og byrja hér. Er ekki máhættumat? Má ég sjá það? Og eitthvað svona. En hins vegar, maður sér það fljótt á þeir starfsemi sem er í gangi. Hver hugsunir er í sambandi við þetta? Og ég nefni sem dæmi eins og það sem er verið að fara yfir öll öryggismál yfir sessi hugsanlega aðstæðandi hættur eða ógnir, nefni sem dæmi fjórhjólaferðir sem ég farið í, vélstöðaferðir, það sem er farið yfir, allt yfir búnaðan, yfir tækin, hvað þetta gera, við verðum fúrskeiðis og svo framvegis og framvegis og framvegis. Þannig að þetta er, og þetta er jafnvel finnst mér eins og oft er þetta bara lært í starfinu á þess endilega að sé eitthvað að það hafi verið farið formlega yfir einhvern áhættum þetta í kringum. Og það er bara gott, það er bara frábært, ef hugsunin er slík. En ég hef hérna gett sagt ykkur að ég fór eins og í flugum og til útlanda og heimatur og hérna þá fer ég hugsa áhættumat einmitt. Sessumundur minn, það var eitthvað kall, hann var búinn að fljúga oft og rosalega töffari. Hann var eitthvað börsóttast yfir því að það var keyrt út á flugbrautinni og bara hangið þar eitthvað. Bara eitthvað hefur verið að bíða og ekki verið að drifa sér loftið og hún á bærinn og það var bara að búið upp í orðunum. Og ég þá fyrir hugsa, sko, akkur ángið að þú tók brautræðan, það er verið að fara yfir áhættumati. Flugmennirnir sitja þannig frá að þeir ætla ekkert á loft fyrir þeir búin að fara yfir áhættumati. Og ég hugsa með mér guð lof að þeir fara þá yfir áhættumati. Þetta er hugsun sem að mér finnst pínlítið vanta, kannski. Ég segi ekki alls staðar,
víða þar sem ég hef borið niður og verið að spurja og snuðra Mér finnst eins og þetta vandi, þessi fyrirgríki, ætlar ekki að minna á að gera þetta, ætlar ekki að kenna hann og stoppa hestinn, sína eitthvað bremsöldurinn. Ég minna, ef hesturinn heldur bara áfram, hvað áfram. En skiljið, það er þetta, erum við að nota þessi tæki? Og ég segi, þessi frábæri tæki. Fyrir mína parta, hundgammal í þessu og hérna, ég fer alltaf yfir svona hluti, hvað alveg sem að hvað ég fyrir oft, marga, þessi á sömu slóðir í, með fólki rútu, Ég fer yfir áður ég kem á stoppist að kapitum, hvað þarf ég að segja áður ég sleppið minn á geysisvæði, hvað þarf ég að segja áður ég sleppið minn á tjóra kvöldfólksin. Ég fer yfir það, kannski vegna þess að ég man ekki svo mikið, hérna, konan mín segir ég sem ég aðti þessi ell, en ég held að þessi ekki rétt hjá mér. Nú, það sem að við sjáum svona helst, fyrir ferðarmennina sjálfa, þá er ég ekki að tala um það sem að hérna, það sem að leiðsögumenn eða skipferðskipundur haldi utanum og það er þetta sem við sjáum eins og gististöðum það eru flóta áallanir eða rýmingar áallanir því við þessa grafísku sem er hérna gerðan innan á herbyggishörlum þú ert hér og ef þú kemur upp á þá þetta bara þanga og þanga og þanga og fórsmuna hjá og svo fyrir þetta alltaf reikum í myndi því það hefur ekki prófað en þetta er krafa í brunna eftir liti og menn við ekki frá þessu og það er mjög gott að vita af þessu sessum að maður getur þó alveg að hafa sér upplýsingum hvern maður á að fara eitthvað kemur upp á. Nú, á vinsælum og fjölskóttum ferðamannastöðum þar eru gerðan upplýsingaskilti viðvaranir, passið ykkur á hérna öldónum hérna í fjörunni og hérna þetta er nú ekki fram af umrónum og hérna já ég kom á Látræver fyrir mörgum orðum, ég hann komið þar síðan þar var Ég labbaði fram á bjargi með hérna fólki sem var með minnsk á málum svona hvít lína eins og miðlína á Akbjörn, það ég sé það. Þetta er svona metra frá bjargbrúninni og bara málaði grasið eins og vítategur eða eitthvað hliðalína á fótbótafellin og bara eins vant á auga eða yfirinn en þú ekki labbaði þetta á frekar upp í móti þeirra. Og ég voru alltaf fyrir mér að maður labba hæðra með yfir línuna og maður labba upp sko, þá maður á brúninni og svo vinstra með niður og maður lifir það á bara. Það voru einhver upplýsingar auðvitað til þess að því lína var. Hafið þið séð það? Einhver sem var, hæ? Þetta er mjög sniðuð, sko. Það var bara einhver tekst í til með litla málingarúlu, hvíta föttu, málingarúlu og rúluðu það bara þarna upp með þetta. Alltaf pestlaði langt frá brúninu, svo menn östum svo ekki framvægt kannski. Ég held að það hafi verið til þess. Fólk á að passa sig ekki að fara yfir þessa lína þó að vera hvergi með nöðlýsingar feikilega sniðurkerfi og náttúrulega upplýsandi og vandakerfi og tölvöld notað með áherslu náttúrulega á að gera að fara þessi sem ferðamenn gefi upplýsingar hvert þessi að fara og hérna hvenær og hvenær mun að vera komnir á leiðarendi eða áfangastaði eða tilbaka eða fyrir skipta og allir því. Þetta er á hverju endurum við finnst mér eins og ég hérna í árdaga áður að ferðamennir voru hundru voru hérna skálaverðir á hálendinu, þeir lóðu gríðan áherslu á þetta og hafa gert í sjálfsagt í áhundinu. Það er að þegar fólk er gangandi að ferðast milli skála yfir fjallvegi eða eftir hinum fræga laugavegi eða strútstíga eða hvað þetta heitir allt saman, þá að hvetja fólk og það er uppi svona miðar það, látið vita hvert þið eruð að fara og hvenær þið áallið að vera þar. Og svo er samband milli skálana það. Það er fylgst með Þó það sé ekki endilega sérstaklega beðið um það og það er ekki verið að hrista svefnbókarnir kvöldu og spyrja um nafn og merkja við eitthvað þannig. En þetta er glettilega hérna, skilvirt og mikilvægt finnst mér. Það er fylgst með fólki, svona af einhverju móðulegri forsjá á þess endilega það sé krafuna eða það sé hafi farið fram á það sjálf. Þetta finnst mér, og safe-travel finnst mér vera alveg endurómun af þessu. Í mjög fóttu og hérna, hvað sé, góðu formi, mjög góðu formi. Það er mikið guðnarspendur og nú þá er 30 minnútur eftir, byrja ég á það. Nei, ég ætla ekki að vera játtan dag, en tölvöld samt. Skipulega ferðamennir, svo þarna njóta ferðamennir áhættu matsins í huga viðkomandi umbyggju aðila eða skriflegt áhættu mati eða þeirra uppfræðslu. Ferðaskipuleggjendur eru náttúrulega þar í
hérna þeir sem að leggja línuna, leiðsögumenn og bílstjórar gegna mikilvægu hlutverki að sjálfsögðu. Og það er eftir þetta verk hvað er auðvelt að fá bílstjóra til að vera með í þessar umningu. Sumir segja þessi út af tipsinu sem þeim á fyrir. Ég held að þessi ekki endilega bara út af því, ég held að ég séu bara margir hverjir mjög góði menn, bílstjórar og konur. Og það er upplýsa á leiðbeinafólki, það eru við, þessi leiðsögumenn sem er að fara í skipulega ferðir sem ábyrgir, sem sé, foringar hópsins. Vararættum, hleypur getur bíl, finnur búið að segja að þeim var sjóðandi hver á Geysi, hann er með sjóðandi vatn, og þá þurfum ekki að gáfa því. Hafa eftirlit, þessi, það er verið að vaka yfir fólki, fylgjast með því og passa upp á það og passa nú allir inn myndist aftur og svo framvegis. Og síðan er ekki sísta að geta brugðist við atvinnum, við því sem upp og kemur úr skeiðisfér, vonandi bara óöpum en ekki slýsum, en því miður hlöga slýsingar. En hvað þá með ferðamenn á eigin vegum sem ekki hafa þessa umhyggju, forsjá, leiðsögumanns og ferðaskipuleikindar bílstjórnum þeirra? Hver gerir áhættumat fyrir þá? Þeir sem þeir eru á eigin vegum og það er ekkert annað en þeir hafa hér á kort, sem er búið að merkja með hérna, áherslupennar og punkta sem reyga að stoppa á hringveginum og skila bílalegum bílum og skemmtum í völdum. Hvað fá þeir upplýsingar og sem að þeir störu á að halda? Jú, þeir yfirleitt bera þessi eftir því og það er þá þessar upplýsingarstofa sem að gegna mjög miklu góðu hlutverki þar sem fólk gistir þær að spyrja þetta á hitt og er langt að fara, er vondveður, þarf ég að vera í úlpum, kemst ég á þessum skóm og svo frá mis. Nú, afþreyingastaðir, afþreyingasalar og á stöðum þar sem verið að selja afþreyingu, netið, það er í ferðarnar. Fólk tala mjög mikið saman. Jæja, þú. Þetta var ekki alveg þetta. Hefur þetta virkað? Höfum við gengið til góðs? Drögum við lærdóm að því þegar eitthvað klikkar og nýtum við okkur þennan lærdóm og gerum við í hlutunum ef eitthvað að þeirra skynist. Og það verður bara hver að svara fyrir sig, en eins og einhver útlendingur sagði á latínu reis ipsa oppitur verkin sína verkin. Staðarindinn er bara að tala sína máli. Ferðamaður fórst í Reynisfjörðum, hann var á eigin vegum, hann var ekki í hópi, allavega sá síðasti síðan, banaslýsum Jökulsárlón, þetta hefur verið mikið í umfjöllunum eins og það er myndið. Og ég hérna ætla ekki að fara út í það með varandi fyrirtækið réttinn hennar, en ég tók þessa mynd núna í ágúst. Það var sagt að vera búið að bregðast við, það er búið að taka á öryggismálum. Það er nákvæmlega ekki mjög gert. Það er sami spottinu og búin að vera með þessi Ingvar Arnarsson til Íslands. Þannig hoppaði ég fram og aftur mér, til að bölvun minni til þess að vita hvort ég verið gert. Sagði engin orð. Gott hann í bökkunum, sex ferðir horfði ég á þess að nokkur verið þeim minnaði. Erum við að læra að aftökum? Hvað tyngsra áhættum þetta? Nú, ég ætlaði að segja ykkur rosalega skemmtilega sögu. En bólinu farin að horfa á mig. Mjög skrítilega og hérna þetta er bara sýnur hérna mynd að fólki að klifra yfir kelju þar sem er bannað og það er lokað og það er ekki að fara að það og það er stórhættvöld að fara að það og umlóta hvað en fólk hjálpast að við að klifra yfir þessar kelju því fólk virðir ekki því það er ekki viðlum, það er ekki eftirlit og það er einn sem verður brjálaður. Takk. Fyrirtökjum er orðin margfalt meira heldur en við sáum og erum víða nýtt.
því sjónarmiði fram á þessa spurningu? Já, ég, sko, enda var spurt hvað við gengið til góðs og þannig að kemur ákveðið svar og það er bara frábært. Það er frábært að það skuli vera á niður leið línuritið á sama tíma og það er svolítið skerfitt ástand í umferðinni með erlendaferðarna sem að það þú hefur ekki verið vitni til þeirra slysa. Líka? Allir sem ferðar sem ferða að menna Íslandi innlendir sem erlendir. Ok, flott, glæsum. Hins vegar vil ég benda á það að, og eins og þú sagðir það sem að ég segir náttúrulega ekki nóg, að eitt slysi er einu slysi og mikið. Og það er þetta sem ég var að benda á sem voru að klifa yfir keðjuna. Ég hef staðið í Reynisfjöru og bara hreinlega bent fólki á hættuna og nokkra metra frá því og það læt sér fátt að finnast. Og svo kemur bara argandi löpandi undan vappinu. Þarna á þessari keðju á Þingvöllum klifraði konu yfir og erlend konu. Ég benti hennar hún ættingar bara að það. Sæði lest og skilti. Og hún sagði að ég væri hóttur. Svo lappa á 10 metra á flugum, það var skattin. Og hún kom hlaðir á lappir fyrir hún búin að taka sér skóna og kom úr sokkunum minn. Og ég sagði, how is it? Oh, it's slippery down there, sagði hún. Þetta er lokum. Með þessari umræðum við sjáum að það er að verða hyggja en þetta fer hand í hönd áhættum að fyrir ferðamanninn og fyrir starfsmann. Þetta er hagum við beggja aðeinslega breiðið orðum og komið því verðið skilað. Já, já. Og mér langar að byrja Helgu að koma upp inn allt og Friðjón líka. Okkur langar að takka, ég var bara ekki alveg með það, alltaf byrðið og byrðar að hafa náttúr. Langar þeim bara svo auðvitað að tala í þessu sal á mikro, þannig að það er sækki, þannig að það er bóðið á þetta og þetta er bóðið á þetta og saman fyrir Jónbjörn. Sem ég voru útvitaður, dagur í lífi leiðsögumanns í ljósi vinnuverndar. Það er skemmst á því að segja slíkur dagur er hreinlega ekki til. Starf leiðsögumannsins er líka orðið það margbreytilegt að það verður bara erfitt, snúið og vandasamt að fara að setja það undir ljós vinnuverndar og skoða út frá öryggisjónarmiðum. Því þær systur, öryggið og vinnuverndin, hafa nú aldeilis ekki verið að flækjast neitt fyrir okkur leiðsögumönnum hingað til, allavega ekki á virkum dögum. Hugtakið vinnuvernd, eins og venja er að skilgreina, það nær heldur varla yfir starf leiðsögumanna eins og það hefur verið og eins og það hefur breyst í áranna rás. Það þarf einfallega að skoða tengingu leiðsagnar annars vegar og vinnuverndar og öryggis hins vegar út frá ákveðnum 0 punkti. Eins og málin hafa þróast og eins og þau eru stödd í dag. Þegar umræðir þennan málaflokk, öryggi og vinnuvernd, þá hefur örvöxtur atvinnugreinarinnar orðið til þess, auk þess, að vinnuvernd og öryggissjónarmið og öryggismál hafa sætt afgangi. Starf leiðsögumannsins er líka orðið það fjölbreytt. Það er orðið það margþætt að það er að sumu leyti erfiðleikum háð að lóðsa þær systur, vinnuvernd og öryggi, inn í fallegt og sjálfsagt fjölskyldu samband við leiðsögn og ferðaþjónustu.
Vissir grunnfættir hafa auðvitað haldið sér. Það er að minnsta kosti ennþá hlutverk leiðsögumannsins að veita þjónustu og miðla þekkingu sem spannar allt frá fimmvörðubröndurum skógrækt á Íslandi yfir í flókin fræði samspil jökla, háloftastrauma og hækkandi hitastig sjávar og það má alveg vera útgangspunktur í umræðu vinnu vernd og öryggi út frá sjónarmiði okkar leiðsögumanna. Við skulum þá tala þessum leiðsögumanni fyrst. Og við skulum byrja á því að setja spurningamerki við starfsheitið leiðsögumaður. Hvað felur það eiginlega í sér? Fyrir bara fáum árum, þá var málið einfalt og svarið ljóst. Leiðsögumaðurinn, hann var sá sem fór með ferðalanga í svaðil, förum hálendið, kunni nöfnir á öllum fjöllunum, gat farið með Íslendingasögurnar aftur og bak og áfram, sagt skemmtilega frá lífríkinni bland við ýmsan þjóðlegan fróðleik og spilað og sungið vikivaka á kvöldvökum í fjallaskálanum en grunnsum er kröfið í botti og prímusnum. Leiðsögumenn þessa tíma, þeir voru líka leiðtækir við að nýta kaðal í rútu ef hún festist út í á og það var ekki óalgengt að bæði leiðsögumenn og bílstjórar yrðu þekktar sögupersónur, ekki síst meðal þess hóps borgarbúa sem hafði aldrei ferðast lengra en með lækjarbotnavagninum upp í Nýbyggdarbæjarhverfið. Nokkru síðar, þá fór ferðamönnum sem rötuði til landsins að fjölga og það var kannski ekki á allra færi að galla sig upp í ævintir á hálendinu og búa sér nætjurstæði í skála. Edduhótelin kom til sögunar með morgunverðar hlaðborðum og erlendum ferðamönnum var boðið í gömlu góðu skóla ferðarlegi. Þið munið þau jafnust einhver þegar við fórum í Fimmtabekk og Sjöftabekk og Seljaðsfoss og Skógafoss og Gullfoss og Geysi, Borgarfjörðin og Kleppi og Sveiki Húsafell. Þá tókum við myndir á Kodak Instamatic og filman var framkvölduð og síðan setti mynd af albúm í tímaröð. Það hefur ýmislegt breyst en þó furðu lítið frá þeim tíma. Ferðamennir er orðnir fjölbreytilegri markhópur. Ferðaframboðið er líka orðið aðeins nútímalega þótt ennþá síðan og gömlu skólaferðalögin sem mynda stofnin í framboði ferða. Leiðsögnin hefur þú líka tekið aðeins með af því að ferðamenn eru fjölbreyttari og hafa aðra róskir. Og hópur leiðsögumanna er líka þar með orðin fjölbreyttari og síðarhafðari. Núna getum við talað almenna leiðsögumenn, fjallaleiðsögumenn, jöklaleiðsögumenn, svæðisleiðsögumenn, staðarleiðsögumenn, safnarleiðsögumenn, hvatarverðarleiðsögumenn, hvalaskoðarleiðsögumenn, náttúruleiðsögumenn, seindirveiðileiðsögumenn, sjóstofveiðileiðsögumenn, laxveiðileiðsögumenn, fuglaskoðarleiðsögumenn, borgarleiðsögumenn, skólaleiðsögumenn, ævintýraleiðsögumenn, norðurljósaleiðsögumenn, njáluleiðsögumenn, gönguleiðsögumenn og ég gleymi einhverjum. Núna árið 2017 þá voru ferðamenn farnir að nálgast 2 milljónir. En leiðsögnin, hún byggir nú samt á þeirri hefð sem Vigdís Finnbogadóttir og hennar félagar lögðu grunnina í lok 7. áratugarins með leiðsögu skólaferðarskrifstofu ríkisins, skólaferðalögin. Rútunar eru samt orðnar betri, þær eru orðnar sterkari, þær eru orðnar hraðskreiðari. Vegakerfið er að sama skapi viðkvæmara og verra og síðast en ekki síst. Það var hagræðing og hagnaður farin að ráða ískyggilega miklu með tímapressuna að vorni. Og þegar svo er komið, þá er ekki seinna vænna að setja ferðaþjónustuna og leiðsögumanninn í samhengi við vinnuvernd og öryggi. Tökum aðeins vinnustaðinn. Ef lítið er til raunveruleikans, þá er vinnustaður leiðsögumannsins nokkuð fjölskrúðugur. Hann er heimaskrifstofan. Hann er vegakerfi landsins, náttúran með öllum sínum fjöllum og dölum, mýrlendi og eyðisöndum, ströndum og fjörum, sveitum og bæjum og þorpum, að ógleymdu hafinu sem er svo sannlega hluti af okkar sögu, menningu og matarforðarbúti og leiðsögnin er fann að teygja sig út á sjó í þágu ferðamanna sem vilja skoða hvali og lunda eða renna fyrir fisk. Fæstir þessara staða teljast vinnustaðir í merkingu laga um vinnuvernd. Og það er viðbúið að það kalli á vandræði einkanlega þegar krafist er úrbóta. Því þá er eins víst að bent sé á að lögin nái ekki yfir þetta. Og þar með séu óþarflega eða fyrirhöfn eða því að einhverjir úrbætur. Og hvað ætti svo sem að koma fyrir? Þið farið bara varlega og þetta reddast og svo eru þeir með Jóa bílstjóra.
Við skulum gæta á nokkrum atriðum. Fyrst þetta. Sá sem ræður hvað vinnustað leiðsögumannsins er að finna hverju sinni er býsna máttúr, gaur eða gerða og kallast með einu nafni ferðamaðurinn. Ferðamaðurinn hefur verið vitanlega ekki komið nálægt neinum vægasetningum það sé heppilegur vinnustaður eftir hvernig vinnustaðurinn eigi að vera með tilliti til vinnuvernd eða öryggis. Hann ber heldur ekki ábyrgð á skilgreiningu á starfi leiðsögumannsins og ferðamanninum er nokk sama hvernig staðið að vinnuvernd og hvernig hugsaður öryggi meðan hann getur talið sér trúum að þetta sé eftir lagi. Vinnustaður leiðsögumannsins er það sem ferðamanninum þykir fyrir einhverjum þetta sakir merkilegt að koma og oftast byggist sú samfæring á röskleiðri sölumennsku ferðaskriftu út í heimi og ef ferðamaðurinn skipar svo fyrir, þá er leiðsögumaðurinn allt í hennu kominn með hópinn sinn ofan í gjóta og þingurnum að kafa, farin að sprikla á jöklum eða príl upp á hæstu tinda, kominn út á bát að skoða hvali, lund og norðurljós eða að finnur sig í hundslatta drífu á þingurnum þar sem ekki sé randaskil en samt að upplifa náttúruna, allt til að gera blessaman ferðamanni glaðan og hamingjusaman og gefa hennu færi á að byrsta skemmtilega myndir á Facebook. Svo þetta, það er ekki hluti af sölu ræðu hinnar erlendu ferðaskrifstofu að ferðamenn fái krampa í köldu vatni silfru, hrynji ofan í gjótur á Sólheimajökli, snúi sig á ökla í Esjuhlíðum, æli lifur á lungum á öldutoppum Faxaflóa, fjúki af veginum í Öræfasveit, verði veðurteftar á heiðum, meðan lífsnauðsynlegu lífin eru heima á hótelherbergi eða villist og týnist í fögrum umhverfi elsta starfandi þings í Vesturheimi. Þetta er samt veruleiki og vinnustafur leiðsögumannsins. Og í þriðja lagi, það er líka hlutverk leiðsögumannsins að sjá til þess að ferðamaðurinn sleppi lifandi og ómeiddur og líkam og sál frá öllum þessum skemmtilegheitum. En ég veit ekki til þess að nokkur ferðamaður hafi keypt sér Íslandsferð með það í huga að við hér aðilar ferðaþjónustunnar, fyrirtæki og einstakir starfsmenn, leiðsögumenn og bílstjórar gerðum út öryggi og aðbúnað á okkar vinnustað. Það þarf að koma til það sem má kalla hinn ósýnilegu gæði. Án þess að eftir því verði tekið þurfum við að vera viðbúin hinu versta með brosi á vör og hrífandi frásögnum fegurðfjallana, Törk hestsins, þrjósku sauðkindarinnar, styrkleika íslenskara kvenna, the show must go on, how do you like that? Það getur á köflum verið, þingri þraut en margur heldur, að beina erlendum ferðamönnum inn á brautir öryggis. Því margur ferðamaðurinn telur sig geta skorið úr það sjálfur hvað hann kann og getur. Skemmst er að minnast mynda af konu klifrandi klettunum við Gullfoss og úr eigin lífsreynslu banka þá getur nefnt frönsku hjónin á jeppningnum við bakka krossá í Þórsmörk sem horfðu á vaxandi vasselginn og voru að búa sig undir að fara í ána þegar ég kom að þeim og taldi kannski öruggar að þau sneru við. Hann, bílstjórinn, hélt nú að þetta er ekki vandamál. Bílavegan hefði fullir, það jeflingurinn væri trillitæki með fjögurhjóla drifi og ég svona fullir það að hefði þessi ungu hjón látið vaða í ána þá hefði sú ferð endað í kvöldfréttunum sama dag. Það var ekki fyrir ég spurði hvort þau vissu hvernig þau myndu bjarga börnunum sem voru með þeim og sáttu verspett í aftursæti bílsins ef þess þyrfti. Það dugði til að þeim snerist hugur, en það er alveg ljóst að þarna fór ég út fyrir mína lögsum. Ég hef engan rétt eða nokkurt vald til að stöðva erlenda ferðamenn sem vilja fara sér að voða. En hefðu þau látið vaða, þá stóð ég á árbakkanum og hefði lent í vinnuaðstæðum sem ég var ekki búin undir nýja menntaður til. Ísland, eitt af yngstu löndum heims, enn í sköpun og mótun, náttúran frekar miskunnulaus, fjöldi jarðskjálfta 400 að meðaltal á viku, flestir frekar smáir, 2-4 eldgos á áratug og allnokkur hverasvæði óvarin, með frá gosbeltinu sem sker landið að skrá frá suðvestri til norðausturs, landið auk þess í miðju Norðurlandsafi á mörkum tveggja veðurbelta og veðurbrigði snörp og skjótt.
Þetta er vinnustafur okkar leiðsögumanna. Þegar talað er um vinnuvernd í heimi leiðsögumannsins, þá þarf að hafa allt þetta mismunandi umhverfi og sérkenni þess í huga og þá er ekki síður brýnt að velta því fyrir sér hvað er leiðsögumadurinn í raun og vera að gera á öllum þessum stöðum og hvaða hlutverki gegnir hann í raun og veru. Tölum að þessi vinnuvernd. Lög um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum bera auðkennið lög nr. 46 frá 1980. Í þeim lögum segir að skuli til vinnun leitast við að tryggja örugt og heilsusamt starfsumhverfi sem jafnan sé í samræmi við félagslega og tæknilega þróun í þjóðfélaginu og tryggja skilyrði fyrir því að innan vinnustaðanna sjálfra sé hægt að leysa öryggis- og heilbrigðisvandamál í samræmi við gildandi lög og reglur, í samræmi við ráðleggingar aðila vinnumarkaðarins og í samræmi við ráðleggingar og fyrirmæli vinnu eftirlits ríkisins. Í lögunum er jafnframt kveðið á um að stuðla skuli að tilvinnun góðum aðbúnaði, hollustuháttum og öryggi á vinnustað í nánu samstarfi við starfsmenn fyrirtækisins og félagslegan trúnaðan þeirra til þeim líkur. Þá er það gleði efni að lögin kveði á um að vinnu eftir því skuli tilvinnun sjá um að þegar öryggi og heilbrigði starfsmanna krefst þess standi viðkomandi fyrirtækjum fyrir boða sérfræðileg þjónusta við störfar bættum aðbúnaði, hollustuháttum og öryggi til þeim líkur. Það er auðvitað að þessi lög voru ekki samin með þarfir ferðaþjónustunnar í huga. Það skýrist enn frekar þegar lesin er sjötti kafli laganna um vinnustaðinn. Ekkert af því sem ég taldi um áður er talin vinnustaðinn í merkingu laganna ekki einu sinni rútan er sögverða vinnustaður. Og er hún þó sástaður þar sem leiðsögumaður eitir að jafnaði mestu hluta vinnutímasins. Ég kem mér betur inn á þær blálogi. Tölum að þessum ferðamanninn. Ferðamaðurinn vill almennt að ferðaþjónustan sé rekin af heiðarleika og metnaði, að allt sé í lagi, samkvæmt ítrustu kröfum og lögum, ekki síst hvað varðar öryggi hans sjálfs og þeirra sem honum þjóna. En þetta eru, eins og ég sagði á hann, ósýnilegar kröfur og þeim ber að mæta þannig að lítið beri á. Það myndi engum, þannig virkar á einu sem er sálrætt þáttur öryggis, það myndi engum líða vel í flugvél, þar sem flugstjóri kæmi svona með tíu minn, maður myndi byrja gegn í gangi og sagði allt er í lagi, vélin er ekki að hrapa, hér er allt í góðum kýr, líður ykkur ekki vel. Slík vinnuverndar og öryggisstefna myndi fljótlega fara að vinna gegn sínum eigin markmiðum. Langstærstu hluti verða manna sækja landið heim sem, og vill sjá náttúru þess, helst í sínu ómenguðustu og óspiltustu mynd, það sína kannanir. Og það er líka óhætt að segja að hverra tegundar sem leiðsögnin er, þá snýst hún mikið landið og skipar jafnvel yfirgnæmandi sess í frásögn leiðsögumannsins. Þeir ferðamenn sem hafa áhuga náttúrunni, þeir skipta til tvo hópa. Annars vegar þann sem vill upplifa náttúrunni á eigin skinni, útivistar fólk sem vill sinna ævintýraþorsta, ögra sér við áreiðslu, hins vegar þann sem vill skoða náttúrunna líkt og gegnum sýningarglugga, sjá en ekki snerta. Vandamálið með seinnahópir er að þeir eru í sýningar glugganum leið og því að skoða. Svo var það líkinspurningin. Er þetta eldast í ferðaþjónustu, alveg rétt? Jú. Það ætti ekki vera nokkurn máli. Ef hreint eru framkvæmt, þeim fremur tillögum sem leiðsögn vill skilja eftir í veganesti handa ráðstefnugestum inn eftir lítunum, samfélagmaður í ferðaþjónustu, ferðamannastofu. Þrjár tillögur. Sú fyrsta er að stofnaður verði starfshópur með fulltrúum leiðsagnarvegum eftir sem sá og kannski fleirum sem fer yfir allar lagasetningu sem varðar leiðsögumenn og aðbúna þeirra vinnustað í ljósi vinnuverndar og öryggis. Þessi yfirferð gæti orðið grundvöldur, heildstæðar lagasetningar varandi framþátt ferðaþjónustu sem snýr að vinnuvernd og öryggi og þar sem yrði hugað að öryggisþáttum eins og þjálfun í rýmingu langvarandi viðbrögð við slysum, vinnu og slysstofu fleiri þeim dúr. Þá gæti þessi starfshópur líka unnið að því að breyta viðhorfum aðila í ferðaþjónustu. Í öðru lagi við leiðsögn að hlutið verða stað vinnu sem hefur að markmiða rútan verði skilgreint sem vinnustaður og að útbúin verði sérstakur staðall fyrir vinnustað leiðsögumanna svo að þeir ógni ekki heilsu leiðsögumanna eins og nú er. Þriðja tillaga, hún fjallar mikilvægasta öryggisatriðið eins og stendur í ferðaþjónustu á Íslandi. Leiðsögn vill að hér á landi sé engin
langferðabifreið að ferðmenn, erlenda ferðamenn, án þess að einnig séu borð íslenskur leiðsögumaður eða fararstjóri. Hér þarf að koma til hvortveggja, lagabreyting og viðhorfsbreyting. Markmiðið er að aldrei verði leigðu rúta erlendum ferðahópi né erlendri rútu kleift inn í landið án þess að það sé leiðsögumaður eða fararstjóri sem lokið hefur prófi í leiðsög eða fararstjórn á Íslandi. Þetta snýst ekki aðeins um öryggi ferðahópsins eða vinnustar leiðsögumanna heldur líka um það þekkingu sem þarf að hafa þegar ferðast er á Íslandi. Þekking á landinu, viðkvæmri náttúru þess, þjóðinni sem þar býr, sögu hennar og menningu. Komist þessar til út framkvæmda, þá vonum við að stórt skref er í stíð í áttir aukinnar vinnuvernd og aukins öryggis í ferðaþjónustu á Íslandi. Takk fyrir að fá að koma hingað, takk fyrir. Sjáu við að aldurshópurinn 16 til 29 ára eru
styttra á atvinnusbótum en hinir heldursópunir. Líklega skýringi gæti vera áherslubunni hjá vinnumústunni er ungt fólk og þau eru jafnir líklegri til að fara aftur í nám eða út á vinnumarki láglaunastörf. Í aldurshópnum 30-49 ára er lengd atvinnus öll í jafnara í hópi en það gæti staða út af stærðagráðu hópsins en þetta er stærsti hópur. Þegar við skoðum elsta hópin þá eru þau lengur á atvinnusgráð heldur en hinn hópin og gæti fjölbreyttar ástæðlegi þar að bæta. Þegar skoðum hóparna út frá langtímaatvinnusi sem er skilgreint sem 6 mánuði eða lengur þá sjáum við á þessar glæru að langtímaatvinnusi er meira viðvarandi á eldra fólki og er vísbending að fólk sem missir vinnu um minni aldur reynist erfiðara að fá vinnu. En við sjáum við sem þetta rauðu línunar hérna 38%, 48%, 58% og 50% er hérna stærsta línan. 62, 52 og 42 er hérna 6 mánuðinu. Það sem ég finnst einni áhverð er þessi tölfræ á jafnilegri í dag og fyrir 10 árin síðan þegar Margrét Kára Gunnarsdóttir var rannsakað þennan aldursóp. Tölfræðilega upplýsing sína að vísa að hlutfall eldra fólks er ívið hærra í hópi þeirra sem atvinnusi eru til lengri tíma og jafnvel eldra fólk aðeins lengri að það engra á atvinnuská en það er að missa vinnum. Svo það hefur lítið breyst á þessum 10 árum sem hefur verið að rannsaka þessa hópa og sem er svolítið áhyggjöfni til framtíðar fyrir eldra fólk sem er missið vinna. Akkur er reynist erfiðara fyrir fólk sem er komið um miðaldra frá vinnu? Gæti að vera eins og þessu skopin segir: We are looking for someone aged 22 to 26 with 30 years experience. Það eru fjölmargar ástæður sem getur leiðið baki atvinnuleysi á eldri hópum. En ef við skiptum þessu upp í tvo hópa, annars er einstaklingur og hins vegar vinnumarkaður, þá getum við verið með getgátur af hverju það getur reynst erfitt fyrir sumum. Ef einstaklingurinn er með neikvætt viðhorf gagnvart vinnumarkaður og telur aldur og að vinnumarkaðurinn hafi ekki áhuga ráða sig, þá hefur það neikvæðar áhrif og dregur úr þrótt. Menntun getur líka verið hindrun eða eru á framboð og hefur nýtist ekki starfið. Það getur líka orðið til þess að einstaklingur verið ofhæfur í starfið. Of mikil starfsreynsla í ákveðinu sviði getur leitt til þess að vera ofhæfur til að gegna á hverju starfi. Skert líkamlega geðhelsa getur haft áhrif við að komast út á vinnumarkaðinn, út af fordómum gagnvart geðhelsu og hafa gerðið margar rannsóknir kringum það. Og stoðkerfisvandamál getur verið ákveðin hindrun líka. Að starfa hjá sama vinnumutanda til margra ára getur verið hindrun þar sem við komum með minna tengslanir og einsleikna reynslu. Það er mælt með því að skipta starfsvettvang á 5 ára fresti. Það eru fjölmargar þættir sem spila saman í atvinnuleysi en einn af meginþáttunum er sjálfsmyndin. Sjálfsmyndin raskast og veigrar hana til að skilgreina og útfræða hvað störfin. Það er ekki óalgengt ef við kynnumst nýju fólki eða við spyrjum og við hvað starfa þú. Sumir kjarasamningar geta verið hindrun ef lífarstengir eru að ræða. Í sumir tilfellum gæti verið ódýr að ráða yngri starfsmann en þá eldri. Það er ekki mikið framboðsstörfum þar sem búður upp á hlutastarf og í flestu tilfellum er dýra fyrir fyrirtækjar með marga starfsmenn hlutastörf. Ég vil hins vegar benda á að hlutastörf er mjög mikilvæg fyrir einstaklega með skerta starfsgetu. Fyrirtækjamenning getur haft áhrif ef vinnustarfinn er einsleittur, til dæmis hópur og ungu fólki sem vinnir þétt saman og hafa sameiginlega áhuga og er með börn á svipu reiki. Þá kemur eiginlega spurning með lélega vinnumyndi. Lélega vinnumynd er ekki hindrun við að komast í vinnu en hún gæti verið afleiðing þess að fólk dettur út af vinnumarkaði. Lélega vinnumynd hefur víttæk áhrif á samfélagi, fyrirtæki og starfsmenn. Samfélagi verður að minni skatttekjur, verður dýra reyka heilbrigðisþjónustu og almannatryggingar. Áhrif á starfsmenn getur verið verri líka með andleg, helsa og læri tekjum. Fyrirtæki getur afleiðing miklu framleiðsla, ímynd fyrirtækis býður skaða og tapa þær vinnutími fyrir stjórnendur og samstæðingar. Eins og að koma að þessu áðan á Jakob, þetta er bara, hefur rosalega mikið að segja og þetta helst í hendur, atvinnuleysi, vinnuvendin, aðbúnir og hollustuhættir og þetta er einn af þessum stóru þáttum sem tengist kannski hindrun til framtíðar hvernig við stöndum að þessu. Rangar upplýsingar og viðhorfgarnar helst á fólki. Staðarmyndir gæti verið eitt af meginu hindrunum sem fólk á miðjumaldri klínu að komast aftur til starfa. Staðarmyndir segir til hvernig við lýsum ákveðan hóp af fólki. Samkvæmt algengum staðarmyndum um eldra fólk þá vinnur eldra fólk hægar og erfið með aðlagsbreytingum getur síður tilengja sér nýja þekkingu.
er ekki eins afkastamikið, er veikburða, á erfitt með að breyta vananum og auk þess að minni áhuga námi eða símenni. Það hefur verið gerðar erlendar viðhorfskannir sem bendir til þess að þessum ítri ekki verið okkur styrjast og ég þekki nú að fullt af fólki og hef unnið með fullt af fólki sem bendir til þess að þetta er algjör bull. Þetta er harduljösta fólk sem ég er með með. Staðmyndi fjallar hvernig við lýsum fólki en fordæmi með hvernig nokkur líður gagnvart. Með aldur svona fordæmi er átt við að elda fólki meti á neikvæðan hátt út frá staðmyndum. Dæmi um fordæmi með neikvæðu gildismati. Ef okkur finnst tölvur frábæra og hefur reynsla því að gamalt fólk kunni ekki að nota þeim, þá leiðir jafnvel að því að okkur finnst ungt fólk ósjálft betra en gamalt. Það hafði ekki verið gerðar margar rannsóknir á aldursfordómum á Íslandi. En í rannsókn eftir Guðný Rut kom fram að viðmældur töldu miðaldra og eldra fólk verða fyrir aldursfordómum á vinnumarkaði, jafnvel þó enginn þeirra hafði fundið fyrir þeim persónulega. Þeir könnuðust allir við slík dæmi og vildu meina aldursfordómum og mismunum vegna aldurs væri almenn vitneskja. Eins og sést á þessari yfirlitsmynd, þá er fjölmörg úrræði boði fyrir þá sem standa fyrir utan vinnumarkaði. Flest viðlaðar því að styrkja einstaklingin með endurkomund og vinnumarkaði. Þjónustan sem langtíma atvinnleitandi fá er mismund eftir áhrunum réttindum en í grófum dátum er að bjóða upp á samfélagi úrræði sem felst í framfærslu, styrki og í sumum tilfellum starfsfólki í allt að sex mánuði. Ég ætla nú bara að sýna ykkur svona hvað væri að vera að gera sem sagt, fyrir fólk sem dettur út af vinnumarkaðinu. Þetta er svona heildar yfir litmyndu telja og það er hérna og flest eru sem sagt að vinna mjög svipað vinnu. Starfsendurhæfing hjá virk er mjög skilvirk og hérna hefur skilum um góðum að vera virk. Sveitafélagin eru með framfærslu sem kallast fjárhagsþjónusta, ef við þekkjum ekki til að vinna það. En þeir bjóða líka upp á starfsþjálfun og það er svolítið nýtt á nálinni á þeim. Það hefur ekkert verið langt síðan starfsþjálfun kom inn. En starfsþjálfun felst í því sem sagt að hérna, fyrirtæki fá greitt með einstakling til starfa. Vinnumálstofnun er náttúrulega með lengi með starfsþjálfun, námstyrki og námskeið og bjóða upp á náttúrulega atvinnuleysisbætur fyrir þá sem missa vinna. Stéttafélögin hafa einnig verið að bjóða styrki og sjúkraþjálfun eða fyrir það sem það veikjast og síðan er náttúrulega tryggingastofnun með örorku og endurhæfingarlífeyri en þeir eru líka með vinnusamninga og öryrkja sem hafa reynst mjög vel. En öll, það sem vantar líka inn á vinnumarkaðinn er kannski hérna, þessi hlutastörf. Það er að skortum skammti og það er eftir ekki mikið vilji til að vera með mikið fólk í hlutastörfum. Síðan eru til einstaklingar á Íslandi sem lenda að vera utankerfa og það eru þeir sem eru að falla ekki í neitt flokk, eru ekki að fá framfærslu á neinum stöðu, eru að lifa á einhverjum sjóði sem við mikið um. Og fá ekki þá þessi aðstöð sem við þurfum kannski áhalda nefnir með einhverju takmarku í leiti. Breytingar á vinnumhverju sem valda því að færna kunnáttu fólk úrreiknist. Alþjóðvæðing hefur var bylting á sín tíma og jók þörfina fyrir kunnáttu í alþjóðviðskiptum og alþjóð samskiptum. Vinnumhverju hefur kallað eftir kunnáttu í erlendum tungumálum, aukna samskiptaefni, menningarlæsi, menntun á sviði alþjóðviðskipt og þörf fyrir fólk sem er búið utan heimalands. Það er önnur bylting sem nýgengin ykkar og hún fengið nafnir fjórða innbyrting en þegar hafa trjágengi yfir. Sú fyrsta var velvæðing og gufuvíla, næsta innbyrtingi var fjöldaframleiðsla og rannum. Þriðja innbyrtingi var uppgötvun smárans, sjálfvirkni tækja og interneti. Fjórða innbyrtingin snýr að gervigreind og enn frekar að sjálfvirknivæðingu tækja. Fjölmörg dæmi eru þessar breytingin sé að þegar gengin er garð, til dæmis sjálfvirkandi ökutæki. Amazon setti nýðir á lækkinar maturvörslu með engu starfsfólki. Lögfræðistofur að nota gervigreindar hugbúna sem fyrir gegnum gögn og upplýsing sem getur nýst dómsmálum og svo framvegis. Það má áætla að fjölmörgstörf eftir að breytast og ekki endilega bara hefðbundir verkefnastörf, heldur fjölmörg þjónust og þekkingastörf. Framtíðin er bara komin núna. Tækifjörn til umbúta á mínumandi, vinnum enda til alla æfi. Tækifjörn til umbúta fyrir vinnum enda alla æfi er að auka mögulega eldra fólks til lengri og virkri þáttöku á vinnumarkaði með góðum vinnuaðstæðum, heilsuefningu, sí- og endurmöndum tækifjörnum. En það hefur náttúrulega verið eins og við vitum sparað á þessum sviðum sem er mjög slæmt. Með lagabreytingum eða breytingum á miðlægum kjærasunum verður hægt að draga fórnum í sjungaður að eldra fólki. Það mætti breyta lögum um vinnumarkaðsaðgerð þar sem starfsþjónustuúrræði verður lengt úr 6 mánuði í 12 mánuði
fyrir eldra fólk. Það mætti einnig auka samstarf milli fyrirtæki, stofnunar og sveitarfélaga, til dæmis einnig myndi vera að tengja saman starfatorg og vinnumiðlun, vinnumálstofnun, en þau eru ótengd í dag. Öll ríkisstörf eru sem sagt sett inn á starfatorg eða þessi að ríkja búið er. Bjóðum mætti upp á námskeið sem bæta einstaklingsbundið hæfnisþætti, til dæmis samskiptahæfni, getum til að vinna í hóp og betra vinnuskipulag en í dag. En í dag eru almenn námskeið ríkjandi. Aldurstengd stjórnun er verkfæri til að efla og viðhalda vinnugetu eldri starfsmanna með hagnýtum ráðum og upplýsingum draga úr fyrirframótum hugmyndum með eldra fólk. Aldurstengd stjórnun er því góð viðbótum í mannvirkjum fyrirtækja og ef fyrirtækið búið taka það upp þá myndi ég að mæla við því. Þá komum við eiginlega bara að loka spurningunni. Vinnum undir alla ævi er hægt að eldast í fjölmjöldstöðum. Eins og ef við komum fram í þessari umfjöllun þá er vinnuaflega eldast og það er mikilvægt að átta sig á samspil vinnuundra á fyrirtæki, samfélagi og starfsmenn. Það þarf því að huga eldri starfsmennum með því að auka öryggi og viðhalda heilsuverðar og ekki tengja aldur við dýnandi heilsu. Einnig er mikilvægt að átta sig á því að aldur segja ekki til framleiðslu í starfi. Eldri starfsmenn verða að fá verkefni við hæfi og að sé fjárfest í símenntun og endurmenntun til þá sem er komnir yfir miðjan aldur. Er hægt að heldast í ferðarþjónustu? Já, ef gætt er að þessum þáttum sem hafa verið nefndir og ég vil taka undir með Jakobi og þeir sem er komin upp að undan að þetta er bara mjög stór og mikilvægur þáttur fyrir okkur öll og samfélagi hvernig er þetta þessu staðið. Takk fyrir mig. Þessi skoraði hæst, það þurfti aldrei að sé núna því sjöldu. Það er vel gert. Það var það kaffiðistur. Já, það er opið til spurningar. Það sem við langar að fólk vitt yfir og komin á fjölmarkarhætti. Hvað segir ykkur? Þið gefur nú spurningu með þetta en þið er frá vinnumálstofnun. Hvernig líst þér að lengja starfsalúra í 12 mánuði? Við höfum nú verið á því. Já, ekki. Reyndar, náttúrulega því þá sem erum með skellta starfshæfni, en það er mögulegt að lengi það að vera í 12 mánuði. En ég stel á því, þetta er bara mikilvæg góði punktur þar alveg. Nei. Þannig að þeir bara undir það. Kannski aðeins varðandi þetta atvinnuleysi, þú tók ekki eftir og færi meginni sinna og ekki hvort það er starfsgreina það, sko, hvað það, hvort það væri algengar í vissum greinum en öðrum, Nei, vísu ekki. Það er spurning út við Guðrún þekkir að betra honum. Nú fórstöðum hann og innumstónum. Það er gott að hafa hann hérna inn í salnum. Þetta fer líka dálítið eftir svæðum. Hérna afturleysi, það er misjægt og þú fórst svona góðan punkt varandi hversu hlutastörfin eru mikilvæg og svolítið að meta kosti hvers og eins og nýta þá. Þetta snýst alltaf að maður nýta styrkleika hvers og eins og í hérna í hverju störfin og eftir svæðum. Þannig að við horfum svolítið á að það er hérna Vesturlandi og það er í rauninni ekkert sveita fyrir eins en það horfum út á allir með sig. Og svona það er eitthvað kemur fram í þessum tölum að allir með sig mælt þannig að eftir bótutímabili og fólk getur verið lengi á sama bótutímabili. Þannig að það er líka eðlilegt að þeir sem eru búin að vera lengur skorið hærra eftir þess að líður á. Vegna þess að ef þú ert ekki vinnu í tvö ár samferð, að þá ferðin á sama bótutímabili. Þannig að það er svona skekkir öðrum. Langar kannski bara að skjóta því að það er að koma út norræn skýrsla núna sem að búa að vera skoða Norðurlöndin öll, varðum við það að halda fólki eldra fólki á vinnumarkað. Hún er mjög athyglisverð, það kemur fram ótrúlega mikill munur á milli landa við á það Íslendingar sem er lengst af öllum eins og við vitum og þekkjum, en það er verulegur breytileiki milli Norðurlöndin og þá finnst líka skipta máli hvernig kerfin eru, hvort eða möguleikinn það hlutastarfi eins og hún nefnir og það er fyrir bara verið og mönnum við voru svo þannig að það er líkar á og hún mun verða sett á heimaskriði vinnartíks eða vakinn aðeins í ánum þá fyrir hún kemur. Þannig að það er eitthvað sem að til þá sem að maður áhuga á þessu geta kynnt sér frekar. En kæri þar til Óskar. Fyrir mig. Nú þarf ég það hérna blóm út verðinum. Thank you.
bara, ef þið ekki þess að gæri frá þessu góðu veitum og þá getið alveg skotist þetta framfyrir, það fruglar engan eða það höfður verið að farfið. En þá komið að fyrsta fyrirlesar eftirlýsingin og það maður og okkar eigin röðum Guðmundur Kjerrún sem að sumir hafa öflast hlýtt á þeim, hann búinn að vera mikið með ykkur í kennslu hjá okkur í Valká og allir vikið að námskeið í Guðmundur. Hann ætlar að kynna fyrir ykkur og auðvitað sem að er annað verkfæri því að gera áætlum á veitingastöðum. Þessi tekur er náttúrulega og Guðmundur hans að svona kynna fyrir ykkur í dag og ekki þá síst að það í huga að þetta sé verkfæri sem að þið mögulega sjálf í ykkar störfum eða getur upplýst eða bætt aðra til þess að nýta sér. Þetta er verkfæri. Allt að gerast þú. Og bara tökum við að djúpa slökum, anda djúpa til og láta líður ástæðum. Líta tíma. Það er þess að lítið pásur yfir vinnudaginn, er ekki duglega að taka það, svona og veitir verða. Jæja, þá var þetta komið, það er svona vinnudur. Það er komið sér, hvað sem er. Byrja með vörstundum aðlæðanda áhættumata á Íslandi, kemur fyrst í vinnumöndalauginn 2003, reglugerðin kemur svo 2006, þannig að það kemur svona kraftur í áhættumati, þannig að áhættumati 2006-2007. Minnum við eftir lítið lagður þarna strax fram aðferð, skriflega aðferð til að gera því til lítið 6 gref aðferð. Og hefur gefið út í dag 38 innjöngurisvísa eða gáðfeistar í mismunandi starfsgreinar. 10 svona sértæka innjöngurisvísa, meðalagan sem andlegt og félagast áttamand, frístikerfi, líkansbyggingur og fleira. Þetta má allt saman nálgast á heimasíðu vinnueftirlitsins. Alls konar gögn og hjálpatengja hefur líka verið gerinn, gefið út til að hjálpa vinnustöðum að gera áttamand og við höldum mjög reglulega námskeið og fyrirlestar áhættumat. Síðast í þar síðustu vikum minni við vorum við með áhættumats námskeið Reykjavík sem mættu 25 manns á. Nú viðurkenndi þjónustaðar í vinnuvernd, hjálpar vinnustofum líka að gera áhættumat. Þetta gengur allt ágætlega hjá okkur, þó eins og allstaðar í Evrópu, þá er fyrst og fremst kannski lítil fyrirtæki, þeim gengur ekki vel að gera áhættumat. Já, stærri fyrirtæki verða stundum komið út í hluta útboðsgögnum. Þarna fer kannski fremst stóriðjan, það sem að stóriðja gerir kröfu til orkufyrirtækis, orkufyrirtæki gerir kröfu til stórsverktaka, sem gerir kröfu til lítilsverktaka sem aftur gerir kröfu á einyrkjan. Allir hefur verið með sitt áhættum að því. Og enn og aftur upp þjónustuaðala, fyrirtæki þurfa að nota þjónustuaðala meira, þeir eru viðurkenndir að vinnueftirlitinu til að gera áhættumat og eru viðurkenndir í fimm flokkum. Og vinnueftirlitið hefur aðeins verið að gera tilraunir að gefa vinnustöðu fyrirmæli að leita sér þjónustuaðala. Það er ákveðlega gert meira því í framtíðinni. Og það sem ég ætlaði fyrst og fremst að tala um er næsta geymsla áhættumats sem heitir OIRA, eða OIRA stendur fyrir Online Interactive Risk Assessment eða rafrænt gagnvirt áhættumat. Það er hópur út í Bilbao á Spáni og Íslendingar eru sem sagt þáttakendur í þessu. Reynslan út í Evrópu sýnir að þó að þessi hugsa fyrir litla vinnustæði, þessi vinnustæði er færinn 50 starfsmenn, þá eru allir að nota þetta. Þetta er semst hugbúnaðar eða forrit sem er opinn öllum, mjög aðgengilegt, einfalt, auðvilt í notkun og algjörlega ókeypis. Það er komið út í dag það sem heitir OIRA 2, það var aðeins þróað og OIRA mun þróast áfram eftir því sem að reynslan og markaðurinn kallar eftir. Og við eigum þegar þrjú verkfæri á íslensku skrifstofu sem hann alltaf lítist öllum vinnustofum. Eldis og mötuneyti sem er nýtist held í allflestum vinnustofum líka og kannski ekki síst þær á þeim stofum. Og svo eitt sértækt verkfæri hársnyrti stofum.
Bóra áttamat skiptist í fimm hluta, það byrjar á mjög stuttum undirbúningi. Næst þurfum við að greina vinnuaðstæður, við þurfum að meta, við gerum aðgerðaáætlun og lokum skýrslu. Og þannig mikið að myndum, myndböndum, vísanir í lög, reglur, leiðbeiningarrétt og svo framvegis. Þetta er undirbúningurinn, það er náttúrulega mikilvægast að þekkja vinnustaðinn og starfsfólkið vel. Það er alltaf gott í áhættumati að vera tveir, þrír saman og svo þarf maður bara að skrá sig og það er best að fara bara inn á heimasíðu vinnueftirlitsins, fara þar inn á áhættumat og þá finnum maður að vera alveg leið. Býrðin er þang og lítil orð, þá er maður komin inn. Það er þetta að byrja og svo bara þetta að seifa, byrja þetta og seifna og mjög auðvelt að fara fram og tilbaka og breyta. Og hérna sjáum við bara einhvern gefur netfang, búa til lykilorð, skýra áhættumatið, lýsandi nafni. Þegar við erum búin að þessu, þá fyrir við að greina og verkværi samanstendur að jákvæðum fullyrðingum sem að svara með jái eða nei, eða sleppir, maður getur sleppt líka að svara, þá bara kemur það fram þessum börnum að sleppur, eða maður getur valið að svara þeim seinna. Og gátlistarnir eiga að ná yfir flest þekkt vandamál í starfskerfinu. Ef manni finnst eitthvað vandar, þá bara bætir maður því við sjálfum. Hérna sjáum við uppkastið á auðra vegfærinu, við sjáum þetta tæki skiptist í sjö flokka, móttak og geimstu aðfanga, eldhúsið, veitingar og þjónusta, uppvask og þrif, tæki og búnaður, starfsandastreita, vinnuvönda starf. Og svo áttundi flokkurinn hægt að bæta við því flokkur. Þannig að sjá meina jákvæða fullyrðingu, gól eru hrein og verðir haldið. Ef maður fara að merki því jákvæða nei. Ef maður merki því nei, þá fær maður að fara að vinna minna meira. Þannig að sjá annað dæmi lýsing í eldhúsi á göngulöðum og í vörugeymslu fullnægjandi og maður eftir áfram að merkja við því. Þegar þessu lokið, þá þarf að meta. Stundum metur verkfæri fyrir mann sjálf, hættan er þegar verkfæri metur. Stundum þarf maður sjálfur að velja, er þetta lág, meðal eða há áhætta. Og líka stundum þarf að velja vega saman líkur sinnum afleiðingar. Það er svona megin hugmyndafræði ára að reyna að minnka þetta samt. Láta verkfæri meta sig mest sjálf. Hérna sjáum við hvernig þurfum að milli lág, meðlungs eða há bensin í. Hérna er svo hín útgáfa. Hversu alvarlegt er vandamálið og við metum það í fjórum stígum. Eða hversu oft er fólk í hætt. Sjaldan mjög oft, oft, mjög oft eða reglulega. Og þar næst kemur það sem heitir aðgerðaáætlun. Hvað ætlum við að gera í þessu vandamáli sem við erum komið? Hvernig ætlum við að leysa það? Þarna kemur gagnvirkningin best fram. Verkfærið stingur í öllum tilfellum upp á lausn. Við getum notað þá lausn, við getum breytt fyrir lausn og líka bætt við eins og við viljum. Það er þetta að nota marga lausnir. Okkur gefur tækifæra á áallar kostnaðarskipa ábyrðumann og ábyrðu upp að verks og áallar verkvók. Hérna sjá hvernig aðgerðu á þeim lítur út. Þannig inn í að við getum ekki lesið að þá stendur dæmi um lausn. Þannig getum að sótt sér lausnina. Stundum er kannski stungið af einni lausn, stundum tveimur, þremur. Þannig er þetta setja ábyrðar aðeins og verklokkinn og það allt saman. Nú á lokum þarf alltaf að skrifa skýrslu og það er svona okkar reynsla í áttamati almennt að maður gera fyll út alls konar pappíra, alls konar gátlista. En að einhverjum ástæðum sko hefur mönn gengið illa að búa til svona samantektar skýrslu sem er skylda samkvæmt lögunum. Aura verkfæri býr sjálf til fjórar skýrslur. Besta skýrslan sem aðgengilegast að svo sem mennum mest nota er bara stutt aðgerðaráætlun í Excel. Það er að, hvernig ætlum við að leysa það og hvenær. En það er líka að það fór langt og ítarlega skýrslu um allt sem kom fram í Word. Svo er þetta þá yfirlitum áhættur og yfirlitum þann lausnir og úrbættur sem við ætlum að grípa til. Svo ítum að bara prenta.
Hérna sjáum við hvernig þetta lítur út. Skýrsla aðgerða áfinn, yfirlutum áður, yfirlut lausna úrbót. Það verður hvað maður vill nota. Aura er verkfæri, þetta er hjálpar verkfæri. Svo er náttúrulega það sem þetta snýst allt um. Að framkvæma úrbætur. Ég get sagt hérna að ég er komin í tæplega 30 fiskvinnslufyrirtæki, stór. Nánast öll voru með áhættumat, þar að segja pappísáhættumat. Í leið og við fórum að labba um, þá stendi ekki pappirinn og raunleikinn. Og það er náttúrulega stærsta áskorun og verður alltaf stærsta áskorun mín. Framkvæma það sem við segjumst að það gera. Hvað stendur til að á sér stað samtal við Landspítala að búa til aura gátlista fyrir sjúkrahús? Það á sér stað samtal við fiskvinnsluna að búa til lista fyrir fiskvinnslum. Það er uppi hugmyndur að tala við ferðaþjónustuna. Minnaeftirlitið er að sjá svo til í samtal og samningunum við alla sem hafa á málum. Og það stendur til að stórfjölga aura verkfærum á næstu árum. Áættum að hann aura er einfalt að því getur gert það. Mér ætlaði ég ekki að segja það. Takk fyrir það, Guður. Þá er nú opið eins og áður til spurningar eða kemraður. Fekki ég ekkert spjald? Nei, þú er bara alveg ós og hefur sko, þú er inn að þreppa mínútur. Mér langar bara að spyrja, er eitthvað í sjálfinu sem hefur reynst að ég nota að auka? Eitthvað sem hefur heyrt um auka? Já, það er náttúrulega eftir utan ég spyrir ekki starfnir þetta því svo að við sjálfinu svolítið hægt hefa. En við vorum því til hvað og við hluti starfsmúlega enn daginn þar sem á heimsóttum evrosku minnumöndastofnum þar sem að svona þetta voru rætur sínar og það er náttúrulega klart að það er öll löndin kannski að geta saman og við núna reyna að kynna þetta, reyna að hjálpa þessum í lífi, þannig að fólk geta að þessu. Og það er kannski það allt sem að er gaman að byrja ykkur þá ef þið hafið ekki beina spurningar þetta. Þetta er náttúrulega var mjög skýrt hjá Guðmundi og þið erum mittlönd og þetta er hægt að kannski að hjálpa okkur að breyða út vitneskjuna heilvist þess. Þannig að menn nýti þetta eins og því að þetta er, ég hef þetta ekki að fullir að það göndur, þetta sé svona með notendavænustu leiðum sem við þekkjum. Jú, ég held það og þetta er einfaldara heldur en sko okkar heldurnum vinnjöfnum sem þess að úrvennslan gerist svo hjálpar mann svo, maður þarf minna að gera aukaverkum fyrir hans er. Það er alltaf að hugsa á þetta afstöð og með þetta og allt þetta, en að fá þetta í á pappírinn og það er kannski er mikil einnig. Og líka þetta skref sem menn hafa ekki verið að taka, að prenta eða búa til svona loka saman. Þannig er það aldrei auðvöldur. Það sem maður kannski segja með áhættumatið er að áhættumatið er ekki við höfum stundum verið að vorum að tala um stúnandi fyrstkristinn og við vorum að tala um byggingarvinnustæði morgun í því og það var alltaf fólk út og það var alvarlega aðstæðan og ferð og það var að ég aðeins að sækja það, þá var það bara statt í fyrirtækjum í höfustöðum og langt út í bæ, skiljum við hinum einu bænum. Það þurfti að sækja, það var ekki á staðnum og það er alltaf það sem að, kannski Friðjón var að tala um áðan og Guðmundur er að tala um að þetta er hjálpartæki til að hjálpa fólki hér og nú á vinnustöðum, í vinnunum. Það hjálpar einhvern ef það er í kvöntum skáp. Það er hann vokðu það er ekki. Nú, ef það eru ekki eina spurningar til Guðmundar, þá bara langar mér að geða hundum að koma innan niður og fylgja próf. Þá, þennan var síðan á seinni hlutann og þeir eru hugaðar þeir sem eru hérna síðast á dagskrá því að það má gera ráttum tíðan en þið kaffi og veitingarnar þá sé aðeins að vera svona einhverjar messa á eigum
Þannig að ég ætla bara að byrja ykkur að það standa allir upp og meðan að Áslaug og Brím hérna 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 og reyð hérna og svolítið teginn ykkur og sveginn. Þau vildu að þetta væri til svo þau getur bæði gegnum svona program sem að genna er og fengi á viðkenningu fyrir það. En ég hérna, hefði alltaf helst þurft bara að kynna fyrir ykkur alveg kerfi en hérna, ég hef ekki tökkað því. En bara í örstutu máli þá ætli ég að hérna, segja ykkur næstu glæru, hérna, eða næstu glærum. Hvernig kerfið er byggt, en hérna, staðan í dag er þannig að það eru 103 fyrirtæki sem eru nú skráðið þáttakendur í vakanum og já, ég held þetta sé orðið 70, það var að koma inn í umsóknum viðbótt sem eru nú í umsóknar ferli sem við erum þá að vinna með aðeins og minni. Þetta er dálítið til vinna í flestum tilfellum fyrir fyrirtækin að uppfylla gæðið með vaks. Já, vakinn sem sagt opnaði eða tók til starfa formlega 2012 og komu fyrstu fyrirtækin inn hjá okkur og síðan hefur þetta svona fjölga jæmt og þér. Markmiðið með þessu verkefni með vakanum er að efla gæði, öryggi og umhverfisvitund í ferðarþjónustu með handleiðslu og stuðningi ásamt því að byggja upp samfélagslega ábyrgð. Markmið okkar er að sjálfsögðu að fá fyrirtækin til að fara í gegnum þetta og standast og uppfylla gæðaviðmiðin og fá þessa viðurkenningu að lokum. En það er líka það að vera með allt það efni sem við erum með okkar heimasíðu, vera með gæðaviðmiðin sjálf, vöndu og góð sem við teljum við vera og þau verkfæri sem við bjóðum upp á okkar heimasíðu. Það eru ýmis konar fræðsluefni, gátlista, dæmi og allt mögulegt sem getur nýst fyrirtækjunum þegar þau eru að fara í þessa vinnu. En líka þeim sem eru bara að skoða og vilja bæta sig og hérna, já, verða betri, þau geta líka farið í þetta og farið í þessa kistu og við hvetjum endur við alla til þess að gera það. Þó við viljum auðvitað allra helst að fyrirtæki klári og standist úttektir. En ef ég segi ykkur bara örstutt frá því hvernig þetta er, við erum sem sagt, við skiptum þessu í tvo hluta, það er stjörnuflokkun fyrir gistingu og síðan er hinn þáttur sem snýrað annars konar þjónustu við ferðamenn, heldur við gistingunni. Og þarna eru, þetta er nú svolítið óskiptinn á glæðinni, en þetta eru sem sagt myndin, er sem sagt merkin sem að fyrirtæki fá þegar þau ljúka og standast inn að þær kröfu sem vakinn gerir. Þá er blátt merki fyrir ferðarþjónustu aðra gistingu og við erum sérstakt merki fyrir veitingastaði,
græna merki er fyrir þá sem hafa farið gegnum umhverfiskerfi og staðist þá mismandi kröfur sem eru þar, við erum eins og sem brons, silfur og gullmerki eftir því hvað árangri þetta ekki ná. Og síðan er rauða merki það er fyrir gistinguna. En þau fyrirtæki sem eru í öðru en gistingu, þau þurfa að uppfylla almenngæðaviðmi sem eru 118 talsins. Þess að maður segja þessi 118 spurningar eða viðmið sem þau þurfa að uppfylla. Og þvíti viðbótar eru sértækjaviðmið sem fer eftir því hvernig starfsemin er. Þar erum við núna 30 sértækjaviðmi, við erum nýbúna að fjölga þar, með 6-9. Og það má nefna sem dæmi yfir með sértækjaviðmi fyrir hestaleigur, fyrir upplýsingamiðstöðar, fyrir jöklaferðir, ísællaferðir og bara svo mætti lengi telja. Og þetta er allt, eins og ég segi, opið á heimasíðinu og ég er virkilega hvitt alla sem hafa ákveða að skoða. Og svo erum við með geðaviðmi fyrir gistinguna og það er í 6 flokkum. Viðmið, sérstakviðmið fyrir hótel, fyrir gistheimili, fyrir tjaldsvæði, fyrir heimagistingu og svo framvegis. Og svo er umhverfiskerfi sem ég nefndi áðan og það er valkvætt fyrir fyrirtækin, hvort þau takið þátt í því eða ekki. En við virkilega hvetjum og reynum að fá alla með það til að taka fyrstu skrefin á þessu sviði. Og þannig að við erum með hömbarna að ágætis árangri. Margar sem að, já, svona meirhlutin tekur þátt í umhverfiskerfinu líka. Og hérna aðeins við sjáum svona hvað þetta er sem við erum að skoða og horfa til. Og þetta eru, sem sagt, þetta eru kaflarnir í þessum almennu geðviðmiðum og það er alveg sambærilegir hlutir líka í gisti viðmiðunum. Þetta er þetta svona svipa sem við erum að horfa til. Ég ætla nú að geta að telja upp þannig að kafla heitin, en bendi ykkur sérstaklega á fjórða kaflan til dæmis. Það er náttúrulega mjög margt ef ekki flest í honum sem tengist vinnuverndarmálum. Og eins í kafla nr. 6, öryggi velferð og ábyrgð. Og við höfum svona, já, öryggismálin eru ansi vel í varganum. Og við kemum aðeins betur upp í að eftir, á eftir. Og svo eru, já, margir með síðarreglur líka sem fyrirtæki þurfa að samþykkja að þau uppfylli og séu tilbúin til að gera sínu. Eins og ég nefndi þá eru smálin afskaplega mikilvæg í þessu og þar eru við hvað ströngust. Og við látum fyrirtækin annars vegar gera og skila okkur öryggisáætlun fyrir allir þá þjónustu sem að þeir veita. Þar viljum við sjá þessa fjóra þætti, við viljum sjá áhættu mat og við viljum sjá skriflegt verklag framkvæmd þjónustunnar og viðbragðsáætlanir og síðan að atvikaskýrsla sé nýtt og hvernig hún er notuð. Og þetta er sem sagt, þarna er sem sagt viðskiptavinnunum í fókus. Við höfum sem sagt, í upphafi vakast á orðum með svolítið aðra nálgun á þessu. Áhættu matið náði svolítið yfir fóru tveggja, öryggismál sem tengdust beinlínis viðskiptavinum og svo sem sagt, starfsfólkinu. En við ákvaðum á ákveðnum tímapunkti að gera alveg bara skýran greinamenn á því. Það er dálítið aðri þættir sem við verið að horfa þar til. Í vinnuverndinni annars vegar og eins og viðskiptavinunum sem eru í aðstæðum sem kannski þeim eru mjög framandi. Þannig að hérna, við sem sagt erum annars vegar að byrja um þetta og fáum þetta sent til okkar. Hins vegar erum við með þetta viðni, tiltaka viðni, sem að snýr að gerð um áætlunum öryggi og heilbrigði á vinnustað. Við erum nýbúin að endurskoða orðalagið á þessu viðmiði og eiginlega bæta við þannig lið A, B og C. Það kemur til vegna þess að fólk, við upplifum það að þeir sem við erum að vinna með, fulltrúa fyrirtækja sem við erum að vinna með,
eru oft bara eiga allir vandræða og vita ekki og skilja ekki og við erum mjög mikið að leiðbeina með hvernig á að gera þetta. Og þessum að reyndum við að setja þetta fram með þessum hætti. Og það viljum við sjá þetta áhættu mat. Það eru auðvitað margt og kannski ekki flest sameiginlegt í hínu áhættu matinu sem við erum að byggjum. En svona þá kannski viljum við sjá líka eitthvað til viðbótar. Og síðan kannski eitthvað fleira sem tengist þarna lið B og C. Og bara ganni annað nýtt viðmið hjá okkur, við sem sagt vorum verið nýbúin að endurskoða öll viðmið og uppfæra og þetta kom nýtt inn hjá okkur og tengist auðvitað vinnuvendinni mjög mikið. Og þetta, við fengum í raun ábendingu um þetta og þetta fór því inn núna að þetta veri gert. Og, spurðum því um þetta líka í útöldum. Og eins og ég nefndi á það, þá er kafli fjögur hjá okkur í geðveiðanum. Hann heitir Stjórnendur starfsfólk og þar er ansi margandi sem tengist, sem segir ekki flest, sem tengist þessum málum. Við erum að byggja að sjá starfslýsingar fyrir störfin, við viljum sjá skriflega ráðningarsamninga, verktakarsamninga og vinnustaðaskírteini. Spyrum við frammistöðu, mat eða starfsmannasamtöl og skriflega lýsingu á nýlega þjálfi. Þannig þetta er það sem er mert þarna eftir allt lágmarkskrafa, þannig að við þurfum að sjá alltaf eitthvað um þetta. Og þá náttúrulega er þetta alltaf skriflega og góðu punktur sem að mann nú ekki alveg hver nefndan í náðan um að það verði ekki alltaf nóg að vera með allt skriflegt á pappír. Þetta er það sem maður segir alltaf þegar maður veitir fyrirtækjanum viðurkenninguna. Stærsta áskorunin er eftir að innleiða allt það góða sem er búið að vera að vinna að hér. Þannig að já, hérna sjáum við að þessar glæri fyrstu nýju atriðin í þessu kafla og þá sjáum við þar með hvernig þessi vinni líta út líka hjá okkur. Og þarna erum við segni hlutin í kaflanum. Svona, já, það er varandi öryggismálin þarna í 4.10 og já, því bara kíkið á þetta utur inn á vefnum okkar. Á heimasíðin okkar erum við mikið af ýmsum hjálpagögnum. Við erum með fræðslurit og gaflista og dæmi og eyðublöð. Mjög margt sem tengist öryggismálunum, sem tengist öryggisáallana. En einnig um vinnuverndarmáli og sérstaklega þá tengla yfir á vef vinnueftirlitsins. Og hérna neðst á glerinu sjáum við að ég tók bara svona mynd af hvernig þetta er á heimasíðan okkar. Hérna, hvað við erum að benda á og ég vona að þið sem að hérna, starfi á vinnueftirlitinu séu ánægð með þessa framsetningu að annars endilega sendið okkur ábendingar eða eitthvað fleira eða öðruvísi sem ættum að gera. Og við erum svo bæði að segja þetta vefnum okkar og alltaf að leiðbeina líka um þetta, þessi mál, hvernig er best að gera þetta. Og ég fagna því mjög mikið að kom fram í máli hérna erindi í Guðmundar hérna áðan að þið eru tilbúin til samstarfs fyrir ferðarþjónustuna. Því að við myndum fagna því mjög mikið og því okkur finnst vanta aðeins meira fyrir ferðarþjónustu aðeins, fyrir til dæmis afþreyinguna. Þar erum við stundum hérna aðeins að vandraðast með, að leiðbeina. Það myndi fagna því að vera til vinni umhverfisvísar eða eitthvað sambarlegt fyrir til dæmis það. Ég ætla að ég vera að reyna að drífa mig svo mikið alltaf þá bara að ég geta að segja meira um að það er spurningar sem ég myndi fagna. Kæri þakkir. Alveg eins og nokkur aðrir bara ekki spjöld. Allt eins og bestur á posið, þá er opið fyrir spurningar. Svona vangaveltur sem þið hafi varðandi vangann. Eyjólfur, gerðu svo. Já, finnst ekki annar. Þetta spurningar þá þegar við komum hérna að hérna við vitum að í þetta þjónustu eru störf það sem er sérstaklega áhætta á áreikni. Því að það er ekki allir búristar kurtisir á bóðir sko.
Og hérna, ég vil að spyrja hvort að það er eitthvað þarna það, við skynferðislega áreitni og þess að það. Ég ráðan ekki að lesa þetta í smá áreitni. Já, það var einmitt eitthvað sem allir sem við bættum bættum hérna við núna. Og það kom einmitt í kjölfarið á síntalið sem ég átti við hérna, einhver starfsmann. Og frétti af verkefni sem var verið þá, var þá í neyninni. Ég alveg fréttaði aftur nýlega, en það alveg að fekk okkur til þess að bæta þarna inn bílinu. Þannig að við erum að taka á þessu og þetta, hérna, af því að ég sagði nú að stundum finnst fyrirtækjum svolítið erfitt að koma með einhver gögn og eitthvað umfjölda. Þá hef ég alveg, sko, hérna, þetta hefur bara gengið ágætlega. Þessi þáttur, það fólk er bara tilbúið til að hérna, koma með einhverja stefnu fyrirtækisins á þessu sviði og svona, já, hefur einhver skilninga og svo finnur kannski þörfinn. Þannig að það er alltaf mín upplýnum í útöndum. Þannig að, en hugsanlega má gera betur hvað þetta varðar, en þarna erum við samt, þetta er lágmarkskrafa og við þurfum að sjá eitthvað þetta og þetta sé, sem sagt, eitthvað mál sem við erum verið að ræða að fara yfir og það sé komin stefna um þetta. Það fyrir það ekki. Já, fleiri spurningar? Slökkar í slökku. Ég er bara að dæja í Ikeni og ég er þjónustadur í Vinnuverð með Amas og það fyrir skemmtileg og áverða ráðstöfnum sem hefði að myndi bauðst við að svíja þegar því er bara aðeins of seinn að vera því Borganes þá bjóðst ég að væri alveg dróðfullt og svona synd að sjá hvað eru yfir mitt fáir sem að sé fært um að mitt þá ég smá ferða var og koma hingað í þessari áverður og ástöfnum. En þess að varandi bakan sem ég fylgst með og ég raunin mjög áverð frá byrjunni. Fyrst er svona spurningu um að því er ég að selja þjónustu sem að þú verið nefnt sko gott við þetta dog og allt í lagi en money dogs er líka í svona sígild í þessu bransa. Og þá er, og eins og við komum fram sko, það er erfiðast fyrir lítið fyrirtæki að gera eitthvað fyrir það er minni atriði fyrir þess að Icelandair Group of Vagan Check fyrir að vera með gæðstjóri, vera með þetta, vera með DNL fyrir lítið fyrirtæki sem eru flest í ferðarþjónustu til dæmis, svona, já, tölu á minnstakosti. Þá er spurning um þetta. Bakinn er þarna valkvænt, ekki sagt. Og af hverju er þetta að gera? Fyrir utan að það sem við vitum að eru gott að gera og best og best við vitum ekki og bla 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 bla. Samt kostar 100 skalla ári, sem miður við það sem borgar í mig. Spurning er svo, þú er þá kannski tilfellu eftir lítsins með af annara, er einhverja afsláttur af öðru. Ef við erum með vakan, þarf þá eftir lítið ennvilsa til þetta koma sjaldnar. Eða fæ ég afsláttu einhverju. Það er þekkt í öðrum geirum, til dæmis í flugi, sem þá er þetta var einhver frá samgöngustofu. Eða sem vinnur að samgöngustofu, þegar það er nú eftir lítið er læra ef þú ert sjálfur með eigin eftir lít. Þannig að það er svona spurning, er einhver svona hægt að setja einhverjum svona kvartning eða sem sé svolítið eftir að þetta sé farin frá SAF kosta minna skrá sig SAF þegar þetta er eitthvað tilbaka þannig að einhver jákvæð kvartning til þess að annað en það sem er auðvitað. Já, bara þetta er mjög góð spurning, takk fyrir hana. Og við erum einmitt alltaf að spyrja okkur þessar spurningar og allt þessu fyrir okkur. Hvert er raunverulega virði því að vera í vakanum. En kannski fyrst nefna hérna varandi gjaldið sem nefndir. Gjaldskráin er frá 45.000 árgjaldi fyrir nýstu fyrirtæki. 45.000 ári og reyndar upp í 150.000 fyrir frá stóru fyrirtæki, stærstu. Virðið, auðvitað er, eins og þú nefndir, þetta augljósa og það á náttúrulega að vera mikilvægast og stærst og best, en annað sem ég geti nefnt til dæmis er að það eru ákveðin tryggingafélög sem eru fann að veita fyrirtækinni í vakanum slátt
Björgómsskóli Landsbergar veitir fyrirtækjum í vegannum einnig afslátt á sínu námskeiðum, 20%. Það er ekki rétt hjá mig, Jónas? Það er ekki rétt hjá mig. Nei, ég held ég að fara rétt með það. Og svo er líka að við erum með margar stóra ferðaskrifstofur í vegannum og þær eru þarna að gera kröfur til sinna samstagsaðila, Byrgja. Meðan annars sem þetta og þegar að fyrirtækin er búin að fara gegn þetta prógram þá þurfa þau kannski að skila inn minni upplýsingum og svona byrja strax með á betri stað kannski. Við auðvitað reyfum að kynna vakan með einsum hætti með það fjármagn sem við fáum í það og höfum gert frá upphafi. Við erum kynnum vakan á einsum vinnustofum og erum með auglýsingar og samfélagsmiðlum og já, ýmislegt sem hefur gert í því, þannig að það er líka eitthvað verið. Er ég að gleyma ykkur? Þetta er alltaf samstórskona mín, það er nálega stofu sem er hérna, sem er að sér að sé í hérna gistihlutum. Þetta er bara ykkur veginn það sem við erum að finna. Já. Ég get kannski bara bætt við að þú nefndir vinnueftirlitið að það var þannig að umsóknir vinnueftirlitsins eru ekki gjaldskyldar. Þannig að það er einhvern veginn ekki þannig að, en auðvitað er þannig að fyrir ekki staðarsýtt við okkur vel að þá erum við að veita þeim minni athygli, við erum bara einn áhættustýra okkar eftirlitið. Þannig að þeim eru fleiri fyrirtæki sem standa sem er, þeim eru betra sjálfsögur, bæði með fyrirtæki sjálf og starfsmenn þeirra en það getur líka veitt okkur þá svegum til að sinna öðru. Eins og kemur vinnueftirlitið inn í veitingu veitingarleyfa og það er svona prósess sem er einnig að breytast og nú er þau, takturinn í leyfisveitingunni, hann er að breytast til muna, áður var þetta bara 4 ára og ef hann það er núna er í 10 ára. Leyfin? Já. Þau eru í minni ekki ótímabundin. Já, ótímabundin. Ég maður að ferðaskrifstofa þurfum við alltaf að skila inn til þeim gögnum. Já. Reglubundum þau til að við alltaf sínu leyfin. En annars eru þau ótímabundin. Já, þannig það er að breytast. Og þá var minni eftirlit bara að hafa eftirlit með þeim á ekki grundið til einhverja leyfan sem slíkar eins og hefur verið að við heimsækjum og bjóðar fram að þessu. Þannig að það er kannski aðeins að breytast. Allt þetta sem varðar leyfismálin er núna í mikilli skoðan að stendur til að breyta. Já, þá hefur við bara fá athygli frá okkur eins og önnur hlutverki eftir okkar áhættum að því. Þeir takk kærlega fyrir þetta. Já, takk fyrir þeim. Þá er komið að síðasta fyrirlesaranum okkar, hann er langt af kominn, hann er kominn alltaf frá Hólum og hann heitir Þórir og er Erlingsson og hann er aðjöngt við hérna ferðamáladeildina þar. Hann er með spurningu í sínu tilli og spyr er til gæða umhverfi fyrir starfsmenn í ferðaþjónustu. Þannig að nú voru bara að heyra hvað hann hefur að segja okkur um það og svona mögulega vinnuverndar vinkla í því. Er þetta að bukra það á strákanir? Ég ætla aðeins að byrja á sjálfum mér, þú veist við áttið þig bara aðeins á mínum
bakgrunni, en ég er upphaflega matursmaður, matursmeistari. Ég starfaði veitinga á hótelgeranum í rúmlega 20 ár. Ég fer síðan til Bandaríkjanna í mastersnám og enda í því að fara að kenna ferðaþjónustustjórnun, sem ég hef kennt á bæði núna vestanhafs í nokkur ár, og flutti heim síðan áramóti síðustu til að hóf störf á Hólum og vera að kenna ferðaþjónustustjórnun, sem er ný grein raunverulega Hólum frá með þessu hausti, sem er nýtt BA-nám í móttöku gesta og stjórnun ferðaþjónustu. Og virkilega spennandi og skemmtur þetta gefandi. Það er svolítið gaman að fylgjast með þessum þessi samanburður milli heimsálfa og ég ætla svona aðeins að fara í það því að þetta snýst yfir alltaf um þetta tréhyrni miðinni upphaflega. Þetta snýst alltaf um peningatréð. Og þetta er svolítið svona kannski stormur í sandkassa eða hinn fullkomni stormur sem er í gangi bara svona almennt. Eigum við einhvern vanda að er því að ég vinnur hönd? Eða eigum við ekki vinnið vandaðir? Er þetta allt bara fullkomnið eins og þetta er? Ég ætla að byrja á svona einni skemmtilegri mynd. Þetta er kannski svolítið það sem er að gerast í okkur samfélagi. Okkur finnst rosalega gott að borða. Og er einhverjum myndið sem finnst ekki gott að borða? Það er fyrir að friðunum myndist ekki gott að borða, en það sést mér kannski á hann heldur. Öllum finnst gott að borða og eitt af því sem bílstjórar og leiðsögumenn eru gríðarlega ánægðir með alltaf, en það er gott hvíldarherbergi þar sem ég geta fengið vel að borða. Og það eru margar sögur af mönnum, bílstjórum og leiðsögumönnum sem hafa farið sko í bæði hvíldarherbergin á Geysi og fengið að borða báðum stöðum. Það er þessu gott að borða. Hvers konar minnum endur í því þegar við erum öll orðin hérna allt og feit og getum alltaf hreyft okkur fyrir spikið. Það er svona ein spurning í þessu. Annað sem er að gerast í íslenskri ferðaþjónustu er náttúrulega það að það er komin gisting út um allt. Það er alls konar þjónusta út um allt. Þarna er mynda af gistihúsi sem allan fyrra vetur var fullt. 12 herbergi er staðsett í Hrífunesi, milli Víkur og Kristus. Þetta var eyðibýli fyrir nokkrum árum síðan. Að taka eyðibýli og breyta því í gistuhús með einu matsal þar sem eldar allt fyrir framan gestina. Hvernig er aðstæða starfsfólk í svona aðstöðu? Er ykkur aðstæða? Eða er starfsfólki bara svona eins og hver hann gestur þar inn? Myndirnar eru greinlega alveg nógu góðar að þetta fóru stóra skjásýnisnir en þannig erum við sem komin í lobby á hótelinu á Kirkjubæðinu. Þegar við hefum tekið eftir því, þið komið í Æslandeirhótelin, þeir eru allir konum með einhverja tréstyttu sem er gerða mjög þekktum listamanni sem er frá Siglufirði. Á svona fanga það umhverfi sem er á hverju stað fyrir sig. En hvernig er starfsmannastað? Við förum svolítið flott í allar þessar flottu byggingar. Allstaðar er að byggja. Öll þessu flottu hótel sem við erum út um allt land í dag er aðstæðan í lægi fyrir starfsfólkið. Þegar við kannski tekið eftir þessum kubbum sem er að drita niður út um allt. Mannvíkur, ég heldur þetta í jökull eða þau eru svona ferkantaði kubbar með glugga í einnáttina og er að drita niður sem gistiheimili eða hluta að gistiheimili út um allt. Þið sjáum við ef þið keyrið henni burt og eftir þá er allan að fjögur hérna við mótil Venus eins og það gerir þetta einu sem ég veit ekki hvað heitir í dag. Þeir eru komin fjögur svona hús. Þá eru komin auka gistirými sem er langt frá aðal aðstöðu starfsfólksins. Hvernig gengur að þrífa þetta? Hvernig gengur að flytja öll þau verkfæri sem þarf með? Ertu að bera þetta allt á höndum eða hvað er í gangi? Hvernig vinnum þetta? Hvernig verður í skrokknum? Stóra spurningar. Klósett, hvernig er að þrífa salinn? Þú ert alltaf að bóka það. Eru til einhverja betri aðferði til að þrýfa eða eru til þetta stendur betri salöfni fyrir starfsfólki til að þrýfa? Er betra að hafa upphengjanleg salöfni eða salöfni sem starta búlum? Þetta eru svona atriði sem við þurfum að hugsa svolítið þegar við erum bæða hanna staðið og gera eitthvað fancy flott. Er þetta að þetta þrýfa? Er þetta að vinna þetta? Þetta eru svona spurningar sem við verðum að spyrja og alltaf endar þetta á blessaða peningatrýfa. Hvað kostar þetta?
annað, við erum með starfsfólk eins og þessi í Ískleifi. Við erum með gesti í Ískleifi. Hvernig er hans vinnumengan aðstæða? Hefur hann einhver aðstöðu? Er það einhver bíll sem stendur einhver staðar nokkur hundru metri í burtu? Hvernig á hann aðhafast? Ef það gerist. Hvaða reglur höfum við? Og viljum við ekki hvað gerir? Viljum við hafa reglur eða? Viljum við bara vera svolítið í vilda vestu? Ein mynd úr Reynisfjörðum. Þegar þetta gerist, að þarna lenda fullta fólki í öldunni, á hvaða starfsfólki lendir þetta? Hvað þú ert björgunarsveitina? Hugsanlega, hugsanlega ekki. Svarta kaffi, sem er þetta með liðinu, er það fólk sérhæft í sjópaði? Eða hefur það eitthvað aðstöður ef til að hjálpa þessu fólki ef við kemur upp á? Þú verður stundum kannski að hugsa eins út fyrir kassan hvernig við hjálpum fólk og hvern stað fyrir sig. Og segjum við annað í því kannski. Flestum stöðum út að landi í dag þá meir hundra starfsfólkinu erlendu bara vergi brotið. Talar jafnvel ekki íslensku og allt í lagi með það. Talar eitthvað tungumál, stundum tvö og þrjú. En skilur það hvað er í gangi hverjum tíma? En kemur þetta í styttri tíma því að launin eru tvisasunum, þrisasunum og jafnvel fimm eða sexunum herri. Þetta er að geta fengið í sínu heimalandi á viðkomandi tíma. Síðan horfum við á eitt af skemmtilegasta sem ég finnst í dag. Það er þess að gott að eldast í ferðarþjónustu. Hvað sjáum við margar rútubílstjóra í dag sem er bara komin að framir á áttræðisleitur? Þeir hægt að keyra hjá jafnvel opinberum fyrirtækjum og fara að keyra rútu af því að það er svo gaman. Ég veit kunningja sem er núna 73 ára. Hann hægt að keyra hjá póstinum þegar hann var 70 ára, þeir mátti ekki keyra lengur hjá póstinum. En hann er búinn að vera að keyra 60-70 munar rútur síðan það, finnst það æðislegt. Það er það svo gott að eldast í sinni ferðarþjónustu. En hvar eru þá öryggisstaðlarnir þegar við komum að þessu? Hann má ekki keyra póstbílinn, en hann má keyra 70 gesti. Er þetta eðlilegt? Og hvaða vinnunaðastaði hefur þessi einstakki aðli þegar hann er að keyra? Jú, hann hefur fína aðstöðu í Vík, þegar hún var fína aðstöðu í Vík bara í dag. Vík í Mýrdal voru ráðan fína aðstöðu fyrir bílstjórnum. Þeir fagnaði mjög, þeir fóist mjög gott að borða þar í hátíð. Og þetta gerist allt náttúrulega hjá okkur af því að við eigum svo frábæra náttúr. Yndislega, fallegur dagur þetta á Gullfossi. En síðan eigum við alltaf myndirna líka frá vetri á Gullfossi þar sem er komið þetta fína hlið núna. En það verður gaman að sjá hvað margir eru að fara yfir þetta hlið yfir. Það er kannski rannsóknar, hvað fara margir yfir skiltin sem bannað er að gera. Það er gaman að skoða. Ég fór að leita rannsóknum á þessu sviði og fann rosa lítið. Rannsóknum á veitingageiranum og hótelgeiranum á Íslandi eru mjög takmarkaðar. Sérstaklega þegar kemur að starfsfólki. Samt voru gerðar rannsóknir bæði 2007 og 2008 á viðbrögðum starfsfólki veitingahúsa þegar var hægt að reykja veitingahúsa. Það er mjög skemmtilega raflestra þegar ég var að vinna í geiranum á þessum tíma. Ég man ennþá stundina, sko, fyrstu helgina sem ég var laus við reykingarnar. Ég vaknaði daginn eftir, það var engin hinga. Það sem er svolítið merkilegt, því að hún hvað. Ég þurfti ekki lengur að ber hátta mig þegar ég kom inn úr andrunni heima, að því að reykingarlyktin var svo mikilvæg fötunum. Þetta var bætt vinnuast að starfsfólk veitingahúsa á þeim tíma. Og ég held að vildi enginn fara tilbaka að hafa fólk reykjandi á veitingahúsa. Þeirra tölur sem er þetta skjánum þá eru frá Bandaríkjunum að fyrir 20 árum þá var meðal aldur starfsfólks á veitingahús eða meðal tími sem fólk vann á veitingahúsi voru 2 árum. Samkvæmt rannsóknum síðan 2015 þá er þetta komin í 6 mánuði. Þannig að fólk sem vinnur á veitingahúsum það vinnur um mun skemur á hverju staði fyrir sig. Ykkur sagði náðanum eftir að skiptu vinnu á 5 ára fresti. Í veitingan gerðum í dag skipta mennum vinnu á 6 mánuði fresti. Við hefum engar íslenskar tölur þetta, sem væri mjög gaman að rannsaka líka. En ég er grunum að þetta sé mjög svipað í heiminum.
kannski aðeins lengra, en við erum ótrúlega nálægt þessu. Þú nærði aldrei vinnuanda, þú nærði aldrei þessum anda sem þarf að vera á sér vinnustað til að vinnuvendi sé í hávegum, ef fólk er alltaf svona stutt á hverju stað. Það lærir aldrei kultúrinn á hverju stað, þannig að þetta er ákveðin svona hætta sem við höfum það. Þá fyrir maður að velta við sér sko hvernig staðar í námi, sérstaklega því ég kemur þá frá háskóla þegar ég velta þess vegna hvernig staðar í námi. Við erum með framleiðslunám, matreiðslunám, ferðamálafræði, leiðsögunám, margir fara í hótelstjórnun erlendis og mér skal maður segja frá því, þessi nýja námi sem við erum með Hólum, þá skráði þessi 19 nemendur í haust, sem erum við alveg geggjað. Og það vel helmingunarteim eru beint úr framhaldsskóla, sem við erum lengi síðan á Hólum áður. En við séum líka markaðsstjóra og jafnvel hótelstjóra, sem eru búin að vera í geiranum í mörg ár, ákvað að koma inn í þetta nýja námi því við erum að fókusa á stjórnum í ferðarstjórnum. Þannig að vonandi skila þessi út í samfélagi til lengri tíma. Auðvitað, hvað getur menntunum fært okkur? Hún getur fært okkur ýmislegt. Meiri þekkingu, meiri gleði, meiri gæði og væntanlega eldra starfsfólk. Ef þú menntar þig og símenntar þig, þá ertu menntana til að vera lengur í viðkomandi grein. Og ég held að það sé kannski áskorun til okkur allra. Það er að halda á að mennta okkur saman hvað við erum komin. Ná okkur í auknar menntun á þessu sviði, svo við getum elst í greinu. Það er alveg þetta að vera að þjóna til borðstofu hér tengt upp í marg. Það er þetta að við erum lobbyinn að hluti 60 að ég er 70. Og eins og dæminn sagt, segni sína þá máttu ennþá kera út á 70 og reyna. Hvernig getum við raunverulega látið þetta verða einhverjum veruleika að bæta vinnvönd á þessum, í þessum greinum, ef við þurfum. Það er svo sem óskum einhald. Við þurfum að tala saman. Við þurfum að rannsaka gegn. Og við sem störfum í háskólageranum og að rannsóknum og vinnum eftir þetta og fleiri verðum kannski taka höndum saman og finna leiði til að rannsaka það sem snýra starfsfólki. Við gleymum ekki svona, þetta er fullt af tölum um fjölda gesta og allt það, en við vitum alltaf lítið um starfsfólki í raunvöldina. Við getum auðvitað mennta fólk og við getum bætt aðstöð. Þetta er eiginlega ekki mikið fleira sem raunvöldar skiptum máli eins og. Þetta eru hlutni sem þurfum að skoða og þurfum að taka alla leið. Þannig að þá ætti ég að segja þetta, svona í lokin. Við ættum að eldast saman í ferðarþjónustu. Því það er bara svo gaman í íslensku ferðarþjónustu. Takk. Já, hér er brosa framan í heiminn. Þá er eitthvað bara velkomið að koma með spurningar, athugasemdir, eitthvað sem að við erum að velta að einhverjum er. Hérna voru þetta fyrirlestur á menntakenningu og Jón Friðrik, gjörðu svo vel. Já, þetta er fyrir góðan fyrirlestur og hérna fræðandi. Mér langaði aðeins að spyrja þig meira út í að rannsóknum þar, þannig að við erum alltaf að reyna að vera rannsóknar meira í því sem við erum að gera. Eru einhver rannsóknir sem þú veist um sem eru á dagskránni til þess að skoða þetta til þess að vinna einhver út frá ferðarþjónustu eða erum við alveg blank og þegar kemur að því? Hvað er svona að spyrja þessu til það? Eftir minni bestu vitund sem ég hef svona spurt kringum minn, þá er ekkert raunverulega sem snýr beint að þessum þáttum á teiknum. Það er endalaust náttúrulega teikniborðir um ferðarmennina sjálfa og um nýtingu lands. En ég veit ekki um eina rannsókn sem er í gangi eða er væntanleg starfsfólki í þeim. Hvernig svona sér þú fyrir þeir að slíka rannsóknir gætu farið í gang og á hvaða sviði kannski verið best að sækja ef þú kemur að því? Þetta er náttúrulega, þetta er ótrúlega nýtt svið, þannig að Þína persónu óskil. Mína persónu óskil. Sko, það væri mjög gaman að skoða starfsfólk bæði veiningerum og móðurgerum.
En síðan finnst þetta alveg sérstaklega spennandi flokkur, það er íslenski langanarlistar og leiðsögn. Því þetta er ein af hryggjastoðunum í íslensku kerfinu. Og þegar við sjáum orðið þennan stóra hluta bílstjóra sem eru bæði í orðnir mjög gamlir, bara þetta er bara svona stærð sem maður sér þegar maður stoppar að geysi í dag, og líka bara alls ekki kannski ástandi til að vera að keyra fólk 60-70 manns einu bíl, geta varla hreyft sig alla bara niður stíðan grúfinu sjálfur. Og minnast það svolítið svona skuggalegt, það væri gaman að rannsaka raunlega þessu stöðu sem það er komið. Já, ég vil aðeins bara með frá í sambandi við rannsóknir að þetta hefur verið hugleitt áttu í okkur því að minni eftir lítið er höfða á stofnum. Við erum með rannsóknar starf á vissu marki og það hefur verið á dagskrá að gera vinnumendar átak og leið rannsókn sem tengist þernustöðum. Já, það hótum. Þetta er nú enn í mótun og það er svona, var kannski, þetta stilla betur saman strengi hansmenn aðeira að var þetta að setja í gang, en ég vil gefa þetta að segja að bóðu farlegi og... Ég skal aðeins sem alltaf ljósa... Það er það að tekur boltað. Ég skal kannski aðeins segja frá stöðunni í því og það er ekki mér að Jóhann, right? Jóhann Friðrik er leikinn maður þarna, þegar ákvöldar kemur að rannsókarhlut hann og... Steindóra sem er hérna líka, það eru tvegur rannsóknarhyppnisleitt sem eru að vinna í þeim þætti, en það er bara gaman að segja ykkur á því að við erum bara í starthólanum að ljúka bara síðast undirbúningi fyrir að fara af stað með vinnuhendarafntak sem beinst á hótelum og erum þá annars vegar að fara í eftirlýsáttak þar sem við munum beina sjónum af hérna hótelferðnum og þeirra vinnu aðstæðum og vorum við bara núna í mánudaginn var í síðustu svona, eða næst síðustu kannski undirbúnings heimsókn í því við erum að þróa stöðru fyrirmæli sem við erum að gefa og erum að beina kannski sjónum að þáttur sem hefur fyrir veitt sem ekki landið hér áður. Þannig að það er mjög áhugavert að sjá svona hvernig þetta þróast og hvað kemur út úr því. Það er einhlegin að þessu, sem þetta fara á þetta og skoða aðstæðurnar og auðvitað ræðabæði stjórnendur og starfsmenn í samtölu með stjórnendur þá fáum við svona þekki eða yfirsýn yfir það hvernig vinnumendastarfið er fyrir hótelið í heild sinni en síðan aðurleginn beinum við okkur að þernunum. Hins vegar er verið að gera þá rannsókn meðan á hótelið þernuna og það er aðra fyrirspurningarlisti sem að það sem það er sjálfa, starfsmenn við svara og þetta er lagt fyrir bæði á íslensku, pólsku og ensku og við erum að reynast að ná þeir sem víðast til þessar starfsmanna. Og það er spurt nýjinslegt sem stýr bæði af þessu efnislega umhverfi, vinnu aðstæðum sjálfum en líka þessu félagslega ábúnaði og svona eins og sem lítur að þeirra að kjöfum. Þetta er sem sagt vetra verkefni í okkur og hérna nú er ég búin að fara eða spjaldi. Það er hlýðilegt, ég nú kom með Eyjólfi, hann ætlaði að ljúka ráðstefnunni hérna og já, og gott að hafa nóga mönnum, ég sé ég bara með tvö augu, sko. Ef við kjörnum svo vel og þakkaði kjærlega. Já, kæra gestir, takk ykkur öllum fyrir að koma og taka þátt þessu með okkur í dag. Við vorum aðeins stressuð í gæra, kannski þáttakan er ekki mikil, en hún er bara sko framar vonum. Og bara mjög góð. Þetta er þriðja ráðstefna sem við höldum á þessum tagi í tengsli við evrósku vinnuverndavikuna. Það sé ekki alveg komið nógu skýrt fram að það er sérst evrósku vinnuverndavika þetta sinn í óttopir. En við höfum núna þrjusfa sem haldi ráðstefnur út á landi í tengsli við þetta. Og kannski bara halda því haga að Ebbi frændi, hann styrkir okkur í þessu ráðsambandi. Þannig að þið eru að hluta til hérna í boði Evrósku vinnuverndastofnunarinnar í Bilbao. Hún tekur líka þátt í að greiða kostnaðið að þróa auraverkefni. Mér fannst að Þórir á margan hátt súmera vel upp vinnuverndamálin sem tengjast ferðaþjónustu, hvað þau eru fjölbreytt og hvernig eru kannski svona fjárhagurinn. Ég verður líka kannski lítið á það sem svona þróun greinarinnar, hún heitir ung grein í hröðum vexti. Og það er kannski
fylgir því að það ekki séð fyrir öllum þáttum jafnóðum. Og eins og kom fram hjá honum þá hefur alveg óbáslega fjölbreytt af aðstæður sem unnið er við í ferðaþjónustunum. Og kannski er engin atvinnugrein þar sem að aðstæður eru jafn fjölþættir. Þar sem áhættuþættirnir eru allt frá því að vera spurningin um sálfélagslegt umhverfi, áreitni, að kljást við erfið að viðskipta vinni, tökum leigubílstjórann sem er að keyra fólk í allskyns ástandi og síðan yfir í aðstæður þar sem er mikil tækni og menn þurfa að treysta tæknilegum öryggisbúnaði. Það er kannski ekki allir sem átt að sjá því að til dæmis að hífa fólk niður í þrýflugagíl. Það er ekki neitt smá á 160 metrar niður og upp aftur. Og sá tækjabúna sem það er notaður, hann er undir eftirliti og samfélgjum af innhefnum. Þannig að þetta er allt sviði, það er allar tegundir af áhættu til í vinnum í hérna ferðarþjónustu. Mér fannst þess að koma fram í fyrirlestrum hérna að það eru veruleg tækifæri til þess að ná utan um þessum mál. Það er kannski ekki búið að ná utan um þau í dag, en það er hægt að ná utan um þau og við höfum það tæki til dæmis eins og vakan. Og ég vona að hugsa það þegar hún Áslaug var að segja frá því að auðvitað ætti það að vera þannig að sá sem að er vottaður í vakanum, hann er með vinnuverndamálinn þannig að ef að vinnueftirlitið kemur í eftirlitsins og þá er engar athugasemdir gerðar frá honum. Og ég held að við höfum að hafa þetta sem markmið, að til þess að vakin gæðakerfi þróist þannig að það sé í gegnum það kerfi vottað að menn eru með vinnuverndina í lagi. Þetta er stórt tækifæri þess að ná til en reyndar sennilega bara bestu fyrirtækjum sem kannski hvort þið er að hugsa um þessi mál. Og eins og verður mjög hugsað til þess að koma hérna fram hjá Helgu og kannski fleirum hvað það er mjög mikið af örlitnum fyrirtækjum þar sem að ekki er skipulag og þekking kannski til þess að geta haldið vel utan um þessi mál. Og það var bent hérna á fjórðu innbyltinguna. Það er mikil umræða um breytingar á vinnumarkaðið, bæði hér á landi og líka komið hingað og mjög mikið erlendis. Allt því að Vinnumálastofnun er búin að setja mjög mikið starf til þess að greina hvernig þetta mun hafa áhrif á stöðu fólks á vinnumarkaðinu. Það er ekki bara það að gervigreindin er að koma inn á vinnustaðina. Heldur er þetta líka að breytast vinnusambandi á milli þess sem vinnur og þess sem á starfseminna og hefur að finna að. Og það er að breyka bilið þannig á milli. Menn er að verða miklu meira sjálfstæðir verktakar, vera ábyrgð á sjálfum sér og hafa lítið samband við þann sem á raunverulega stjórnar. Og ég held að þessi þróun verði mjög mikið í ferðaþjónustu, það getur orðið mjög mikið þar. Nýlega var í heimsfréttunum nú tíma leigu bílafyrirtækið Uber þar sem að venn bílstjórar voru ekki aðstöðu til þess að geta kvartað undan því að verða fyrir kynferðislegri áreitni. Það meiri sé að þannig að ef að þær voru með eitthvað múður þegar farþegarnir voru að áreita þær þá gátu farþegarnir farið inn á farsímann sinn og gefið viðkomandi bílstjóra lélega einkunn og þá féll hann í álit hjá stjórnendum Uber fyrir það að vera með múður gegn því að sér yrði veitt áreitni. Þetta komst reyndar á það stigur að stjórn Uber tók á málinu og ég man ekki betur undan að framkvæmdastjórinn væri látinn víkja fyrir að hafa þetta svona. Þannig að sem betur fyrr þá er hægt að ráða bót á málum og reyndar er það þannig í fjórðu innbyltingunni að það eru forritarar sem eru farnir að stjórna því hvernig vinnu umhverfið í raun og veru er og hvað vita þeir endilega um vinnuvernd. Ég veit að Sverrir okkar forritar, hann veit helling og andri en almennt. Nú, en mín svona niðurstaða þessu svo þetta hafa verið góðar umræður. Þetta eru góðar umræður og þetta er kannski svona fyrsta skipti sem við hittum í ferðaþjónustuna í þetta stórum skafu. Og ég bara treysti því að við verðum eiga gott samstarf og að það verði framþróun í þessum málum og við tökum öll höndum saman um það að það verði hægt að eldast í ferðaþjónustum sem og öðrum atvinnugreinum á Íslandi. Íslandi hefur hæsta atvinnuþátttöku eldra fólks á vinnumarkaði innan OECD.
Getum við haldið þeirri stöðu? Við erum ekki langt umfram þjóðinni svo sliss og fleiri. Það hlýtur að vera markmið að vinna sér sjálfbær, að menn þroskist og jafnvel heilsan batni við það að vinna. Og að allir komi heilir heim úr vinnu. Það er grundvallaratriði, það er grundvallar mannréttindi í raun og veru. Takk fyrir. Bara öllum örugrar heimferðar og ekki varjar.